I ye ali la kibaaroo samba naŋ jaŋ. Anduŋ wo le mu tooɲaa ti. Gambian kewo, a buka a la responsibility taa. No. Wo mu ntolu ye, wo mu n na cosaanoolu ti. N na musoolu, ŋa i yankaŋ kati wo kono, i bataata le fo labaŋo faŋ responsibility kuwo faŋ, i buka wo faŋo fo i daa la. Muŋ responsibility? Gambian kewo, niŋ i niŋ a be futuu la, i hakkiloo bondi responsibility, niŋ i ye wo je i la futuwo kono. Gambian kewo loota wo ye. Ala ye i harijee baake, musoo. A manage. A manage. Try to manage it. A Gambian man never take his responsibility. Now, when it comes to marriage, when it comes to relationship, we always run away from our responsibility. If you do know that you take care of your wife, you stand for her, you take your whole responsibility. Don't against me. Don't. If you knows that you are not guilty, don't against me. Don't come here and comment. But your wife and your girlfriend knows your position. Each and every person, each and every Gambian man, if you stand for your responsibility in your marriage, your wife knows it. God knows it. If you do knows that you are clean, you are not part of it, don't against me. But Gambian man never take his responsibility. Go to every woman's life, any woman that associated with Gambiana, ask that woman, your boyfriends, your husbands, did he take his responsibility? Yes. Don't against me. Don't try it. If you do know that you are clean, you fully take your responsibility when it comes to relationship or marriage. You take care of your wife. You don't have to come here and talk rubbish. But I'm expecting it. Some of them will come here. They will start commenting, "No, don't say that. Don't say every Gambian man. No, some of them, some of them." My brother, you have sense. Use your sense. You are even commenting here. But yes, your wife is not here. Your ex is not here. But your ex knows that you never take your responsibility. Your wife knows that you never take your responsibility. Your girlfriend knows that you never take your responsibility. It's a DNA, it's a DNA of Gambian man. We don't take our responsibility, no. We suffocate our women. We dictate them. We ignore them. And if the woman says that, "Oh, you don't take your responsibility, you as a man," he will take that and use you. He will take that, use you, or make it as a weapon to use against you, that you are greedy. You don't joke with money, you are a woman. Why you are greedy of money? This is it. The reason why I've started in English, so that white people can understand, because I know a lot of white people are suffering here. They suffered a lot with the Gambiana man. And then later I will come to, no, let me just go to Mandinka and then I come back. It's been long time. I'm not used to it, to use the English language to do my shows. No, I'm not, I won't be fully comfortable to talk in English, no, because the system is chronic with my local language. Ŋa kilaasoo bondi, Sambadi, i si a je ɲaa ye je. Sambadi, ɲiŋ ke teŋ foloo. Because kuŋo niŋ i ye a siti baake, londoo buka taama. A firiŋ domondiŋ. Saayiŋ niŋ kuŋ keŋo be taama kuu la. Ala baraka. Sambadi, i la malita miŋ, i niŋ ɲiŋ ne naa janjuŋ. Bii le i be n baaneŋ na. Bii, i la futuu buŋ kono bee be ke la dimbaa ti bii. Laaraŋo doroŋ, kamoo to. Gambian man, laaraŋo, i siŋo yele ŋa a ke jee, kamoo to. A banta. I ye a la feŋolu kuu, i ye i pass, i ye i bee arrange, i ye a kuu, ate ka a duŋ doroŋ, a niŋ musoo doo le taa ŋaaɲaa. Niŋ a futata i la naŋ, niŋ a be case kaŋ, i ka a meŋ noo, ɲiŋ wo kay. Ala ye n harijee le saayiŋ. N bataata kee doolu bulu. Ɲiŋ kewo miŋ ka naa, ate le be responsible la naŋ. Alhamdulillah, because a daa diyaamoo ɲiŋ ŋa jikoo miŋ soto. I maŋ Gambian kewo loŋ. I maŋ a loŋ. Ite maŋ Gambian kewo le loŋ. I bi taa le le naŋ, wo nte nte la haajoo ti. Musu wo musu be a la buŋ kono, i be futuuriŋ kewo miŋ ye, a ye fully responsibility taa le baŋ? Dukare a fo i keemaa ye, Sambadi buka i tooɲee. Ali a fo Gambian kewo le ko, nte ko m buka i tooɲee. Gambian kee wo Gambian kee aniŋ musoo ye kanoo ke jaŋ ne, wo musoo ɲininkaa yankaŋ katoo miŋ taki wo Gambian kewo buloo kono. M buka i tooɲee de. Bari bii, i bita m baa nene, bii ŋa wo loŋ. I ko miŋ barakata, i si a loŋ i ye a baa le neŋ. Niŋ ali ye a je m be bambandiŋ hakkiloo kono, Ala ye a dadaa kuu kaŋ, neŋ kotolaa wura kuu. Ali si a loŋ ko ali la baanendiroo, Ala ka wo yelemandi le a ke nasoo ti. Ali m baa neŋ. He, wo ka diyaŋ baake. Juloo le ɲoo daŋ suuta taamoolu la. Niŋ i ye a je kumakaŋo ka i maa tak, niŋ i ye a je Sambadi niŋ a kumata daa wo daa rek a ka jee maa le fo labaŋ moolu ka a fo no a ye tiɲaaroo ke. I si a loŋ ko Ala le ka ali moyi. Niŋ ali ka m baa neŋ, a ka ali moyi kendeke. Ka n loo dulaa bambandi. Sambadi kaŋo sumuyandi. Ɲiŋ mu Malta le ti ko, i kana tantoo kuyaa, ali ŋa n tuloo londi, sambi bi taa fo la ka doloo le miŋ kamma saayiŋ. Sambadi la ɲiŋ diyaamoo bee ɲiŋ tenkenseŋ doloo miŋo loŋ. Malta le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ ne ka n so energy la. A Gambian man will not take his responsibility. Sex, toilet, eating, dressing, go and toss another woman's outside. I said it. No. Any Gambian man that he was dating, having girlfriend, you never married, ask that girlfriend, the time you were dating with this guy, what did he do for you? How did he take care of you? Let's go to marriage. Every white person that is dating with Gambiana, or you are married with Gambiana, also our fellow black people, our wives, our sisters, our Gambian women, ask them. Gambian man never take his responsibility. If you go to white people, they will tell you the same thing. We exactly understand what this guy is saying. Somebody. Thank you, somebody. God bless you. M baari musoolu, ali duwaa n ɲe, ali duwaa n ɲe. Haa. Ali duwaa n ɲe. I be m baa neŋ na le bii, ɲiŋ luŋolu bee kono i ka ntelu too be duuriŋ. They don't like me at this point in time. They don't. N ko, kumoo niŋ i ye a moyi, niŋ i ye kumoo moyi tuloo la, ite ka a understand ne a naata miŋ kamma. Let me drink this and make my system calm and bring the topic step by step. Ŋa naa ŋa i busu ŋa i landi kenoo to. Ŋa duŋ ali la buŋ kono. M baari musoo, m batu ŋa naa ŋa duŋ i la buŋ kono. I bi naa la jaŋ ne, kana a fo kewolu bee, kana a fo kewolu bee. I ye a loŋ n na video la headline o to, ŋa a safee jee le. I already wrote it on top of my video. If you do know that you take care of your wife, come, and then you take your responsibility. Why you are coming here commenting? Don't comment. I daa soroŋ. Shut your mouth off. Ali ŋa kacca. M baari musoo, minnu maŋ futuu foloo, a loŋ ko Gambian kewo buka a la responsibility taa. Atolu minnu maŋ futuu, m baari musoolu, wo expect ko niŋ i ka taa futuu kewo ye, hani a si muŋ kuma diimaa le fo i ye, a be i ɲininkaa waatoo miŋ na le a be wo kuma diimaa fo kaŋ i ye. Niŋ a ye i futuu, i be muru la naŋ jaŋ ne koteke i ye a fo n ye Sambadi, i ka miŋ fo ŋa laa wo le kono. Gambian kewo, niŋ a be i ɲini la, kuu wo kuu a si a bee topatoo a daa kono, a betemaa. Kabiriŋ i baa ye i wuluu, ite m baari musoo, i nene maŋ kumakaŋo miŋ moyi, niŋ Gambian kewo ye a landi i ye jaŋ, i be a fo la ɲiŋ maŋ baamaa soto, i ye ate bondi naŋ saŋo la santo, annabiyomoo le mu a ti miŋ jiita. Kabiriŋ i baa ye i wuluu, i nene buka ɲiŋ kuma siifaa le moyi. Matu fo a ye i futuu. Musoo, konkoo si i faa. Konkoo feetoo si i faa. Ka i landi fo i ye tiliŋ mecc, a ye a ke i ye jee. I ye a tabi, a ye a domo, a ye taa kamoo to, a ye i paree, a ye i ɲiiɲaa, aniŋ musoo doolu ye a ŋaaɲaa. Gambian kewo, i niŋ a ka tara kanoo faŋo kono le, ate le ka lafi ka a domo i bulu. A buka lafi ite ye a domo a bulu. Gambian man. Gambian man, he love to collect it from you, but he don't want you to collect it from him. A ka beteyaa le ŋa ɲiŋ ɲaami, tubaaboolu ye a loŋ, aniŋ musoo doolu be jaŋ, Gambian kewo la kanaa naŋ. I kana i faŋ diyaa la baake wo ɲaama de. Kana soŋ, kana cheap de, i ke kuwaa to baake, daajika jawu baa le be a la. A fenta ka a be futuu la, tankewo. Fo i ɲinata ɲiŋ na le ko responsibility a buka a taa. a ye wo tu kooma le, because muŋ ne mu, a ye i soso le fo labaŋ, wo responsibility le paatoo, jee le kummaayaata. I ye taa musoo cika naŋ kono faa koridaa kono, hakkili tenkuŋ koridaa kono, a baa niŋ a faa ye a balundi fo a konoo faata. Ite ko i be wo cika la n ɲe jee, i buka soŋ ka wo responsible. Ali karaŋ Gambian kewolu la. Bii i be n baa neŋ na le, wo nte n problemoo ti. Wo nte n na problemoo ti. N na problemoo mu muŋ ne ti? Ali n kana ɲoo blackmail, ka ɲoo use, ka ɲoo dump. Wo le mu nte la problemoo ti. Baanendiroo nte. Niŋ baanendiroo loŋ, way, ŋa jambu la kabiriŋ kunuŋ. A te ka lafi le, i ye a dookuu, i ye i balajaatoo topatoo, a ye beteyaa. I struggle ta kabiriŋ day one, ka i balajaatoo topatoo. A ye wo je wo topatooriŋ bandiŋ, alifudii le mu a ti. Gambianoo mu alifudii le ti. Komi bii ali a jiibee to, i mu footballer ti. Moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i si i sponsor noo. I ye i bula i sofa, i sofa, i sofa. Fo saayiŋ bankoo bee start ka i too moyi. A ye naa a faŋ nakindi i bala, ka a faŋ ke ko ate le ye ite sponsor. Niŋ i mu artistoo ti, i ye good talent soto, i be sofa la kabiriŋ fuuraloolu to, kulliyolu to, freestyleolu busa. I ye taa fo i futa, like, a kind of national level. A ye naa a faŋ nakindi i bala, a ye kosi, ye ite talent na, naa ŋa i sponsor. A the same thing noŋ, niŋ ɲiŋ wuluuta le. Gambianoo ka musoo tara le a faŋ topatoo. A konoo be faariŋ, a balajaatoo bee topatoo. A ye futa la, a toosa, a toosa, a ye a muta tap. Niŋ a ye a soto, laaraŋo kaŋ ne mu. Niŋ a pareeta, a ye wo niŋ wo friendsolu minnu tara ke friendolu, a ko wo ke friendolu bondi a la life kono. Daajika salteeriŋ baa le be a bulu naŋ, Gambianoo. Gambian kewo. Daajika salteeriŋ baa, a ye i niŋ teeroolu tara. A ko i be wo teeroolu bala, ate le mu jumaa ti? I ke kuwo to baake. I bi taa la i be n neŋ na, wo nte nte la problemoo ti. Ite m baariŋ musoo lafita ite le ye hakkiloo yele, i ye nte lamoyi. N suulata ite le la, n maŋ suula a la because a mu faloo le ti. Ali maŋ futuu foloo. I be laariŋ koridaa miŋ kono, niŋ i lafita konkoo ye faa. Taa teeroolu jiibee minnu futuuta Gambian kewo ye. Janniŋ ite be futuu la foloo, taa Gambian kewo read. I teeroolu la futuwo kono. A fo i be laariŋ jaŋ ɲaadii le. Niŋ wo ye a faŋ fo i ye, ite be bo la futuwo to le. I te futuu la. Hakketu wo i teerimaa be laariŋ kewo miŋ bulu, aniŋ i la wo teeri doo be laariŋ kewo miŋ bulu. I borita responsibility la. Niŋ i ye musoo je a deteta le, a kosorota le, a baloo lambata. Fo labaŋ i ka a fo ko ɲiŋ musoo, est-ce que a konoo ka faa? Hani, sitifaanoo ye a manke. Position jamaa bi jee kewo ɲanta loo la daameŋ to, kewo buka loo wo to. Wo musoo be muɲa niŋ sabari la. A maŋ lafi ka a la futuwo fo i ye, niŋ a ye a fo i ye, i te futuu la. Gambian kewo le be wo ɲaa. Ite maŋ futuu foloo, i lafita futuu la. Gambian kewo kana kiida la kuwo to, a buka jayi. Gambian kewo buka jayi. No, a buka jayi. I bi taa m baa neŋ na le, kana worry. Ɲiŋ Gambian kewolu minnu bi taa n neŋ na, a la dookoomaa, a dookoomaa sister. A be lafi la le puru wo ye karaŋo taa samba dii la kuwo to, kana ɲapi bii kewo kaŋ. I maŋ moyi de. Ɲiŋ kewolu minnu bi naa la i be a fo la, kana a fo Gambian kewolu be nonsense talk, a jana, Gambian kewo buka respond. Kana feŋ fo wolu la kuwo to. Bari ate faŋo dookoomaa musoo, a be lafi la wo ye karaŋo taa samba dii to ka a je ko kana kewolu bee je ɲapi i kaŋ. Gambian kewo buka jayi, samba dii ka ɲiŋ ne fo. Wo ye a tara ate faŋo le mu wo kee salteeriŋo ti. Ŋa a loŋ baake, wo le ye a tinna i ka n kumandi Gambian book. Ko n ɲe samba dii, ite mu bukoo le ti. I ye a bee le loŋ. I ka i baloo topatoo le, i ye loo kuu, i ye ɲaaboo sii. Niŋ a be chase la, kewolu be jee. A ka pretend ko kewolu maŋ ke a la problemoo ti. Bayi, nte maŋ wo kewolu kanu, nte ŋa itelu kanu. Life mu competition ti. Ite la kuwo diyaata, a ɲaa ka si wo kewolu la. Niŋ i niŋ a dunta kanoo kono, a ye wo kewolu bayi i bala. Woto niŋ i teeri kendoolu be wolu kewolu kono faŋ, a ye i disconnect wolu bala. A ye lafi ka i landi ka a ke i ye jee to. A ye lafi ka i tuluŋ i la foloo. Niŋ a tulunta i la, a ye i kenkeŋ, a ye sondomoo samba, a ye a siŋ dinkoo kono, dinkoo miŋ ye a loŋ ko dali ka jarabaa la le. I te a bula noo la, i ye a kanu le. Kendeke, niŋ a ye i siŋ jee to. Saayiŋ ite ka a je le musoo ɲiŋ niŋ i niŋ a joteeta rek. Woto niŋ a ye a loŋ ko ite kodoo balansindiŋ be i bulu le, a ka wo kanoo ɲiŋ ne use. Niŋ a ye sondomoo muta kanoo la, i ye a loŋ ko ɲiŋ kewo n foolinta a la kuwo la. A ka i kenkeŋ ne foloo, fo i jarabaa a la kuwo la. Niŋ a jarabita i la kuwo la, ko kala i bulu teetee kono, kodoo miŋ bi jee a bee lokoti i kono. A buka lafi ka a dii de, a ka lafi le ka a taa i bulu. Very salte daajikoo le be Gambian kewo la. Ali i bula i taa ye n neŋ, wo nte nte la problemoo ti. N bi naa futuu la ali kaŋ ne. Ŋa a loŋ saayiŋ nte niŋ kewo doolu be a fo la, please, somebody, i la telefonoo cika, n be call kaŋ ne noo, a be offline. N na telefonoo be offline ne. I te n call noo la. Because i lafita le n kana jammaa, i la buŋ kono i be jee ɲaameŋ. Ali maŋ futuu foloo. Ali i keekuu, Gambian kewo read. A read. Very nice kewo, i ka wo le jatindi. A buloo jaata le fo a ka fara. Intérêt rek, ate be wo le nooma. Faanoo, a be wo le nooma. Ite le koɲoo dominate, a be wo le nooma. I be internetoo kono, a be wo le nooma. A ka miŋ je, miŋ ye a kili naŋ, wo niŋ responsibility fatata le. Ɲiŋ mu general talk le ti. I be disturb la kendeke. N na ɲiŋ statementoo be disturb la le kendeke. Somebody kana a fo Gambian kewolu, a fo doolu, a fo doolu, n te a fo la doolu, batu ŋa a soroŋ. Ŋa jee soroŋ a ye dete. N na ɲiŋ musoolu ye kunkee dulaa ɲini. Woto i ye i la stepolu loo, nte be lampoo maa la kaŋ musoolu le ye. Puru i ye a loŋ i ɲanta duŋ na daameŋ. N baariŋ musoo, i maŋ futuu foloo, n bi naa futuulaalu kaŋ ne. Janniŋ i be futuu la, taa i teeroo la futuwo kono kisikisi muŋ ne be jee. Wallaahi, ali ka n sutura le. Billaahi wala tallaahi, Gambian kewo, i ka a sutura le, bari a maŋ baraka. N na musoolu bambanta baake suturoo la. Billaahi wala tallaahi, i ye a je kanoo le ka i dictate wo ɲaameŋ ka n sutura. Bari niŋ a kuntuta a maŋ tafu, i ko i be futuwo faanoo wura la futuwolu kaŋ. I ye taa Gambian kewo doolu daa jikoo tara konoto. I keemaa maŋ baraka. Batu ŋa taa dulaa doo to janniŋ n bi naa i keemaa kaŋ. Taa i teerimaa la futuwolu kono jiibee. I teerimaa ye feŋo miŋ duŋ, a ka wo le repeat ka a duŋ. A ka wo le ke status. A ka faama saayiŋ statusoo ke la. A la wo faamoo statusoo ke la. A maŋ feŋ kutoolu soto a be miŋ ŋaaɲaa la. A ye minnu ŋaaɲandi status, wolu le mu a daŋo ti. Niŋ a ye doo soto a be tambi la wo la le. Every time i be paree kuta, paree kuta le je la. Bari i si a loŋ ko feŋo ye a manke le. Siiti faanoo ye a manke. Dundaŋ feŋolu faŋ topatooraŋo puru a ɲiiɲaa la wolooroo ye finti, wolu ye a manke. Kodoo faŋo a buka a soto noo a la futuwo kono. Kewo be miŋ dii la a la ka a fo a ye mind friendly. N bi taa kaŋ futuwo kono because muŋ ne mu, futuu kuu diyaamoo le ka diyaa n ye. N ka wo le encourage, n ka wo le tolerate, n ka lafi wo le la. Diina sunkutiyaa kambaaniyaa ti, n buka lafi ka wo dandi. Ɲaaka fayida kuwo le mu. Bari a ka beteyaa jee le, puru ŋa, bari ko niŋ i ye fuusoo moyi a ka buwo le kibaara. Futuwo namana siti la, ɲoo jee le foloo ka ke miŋ be komi sunkutiyaa kambaaniyaa, because ɲiŋ jamaanoo, futuu jamaa sitita wo la siloo le kaŋ. Ali ŋa muruŋ sunkutiyaa to. My sister, kabiriŋ i be kanu kenseŋo kono jaŋ, sunkutiyaa kambaaniyaa. Gambian kewo ye i muta ɲaadii? Aniŋ i ye meet loŋ, ali ye taa a la boys house, a ye a ke jee. I ye seyi. Waati kiliŋ niŋ a ye a sitaranta a niŋ i la side, a ye i la kalipee yele, a ye domandiŋ taa wo to. Sunkutiyaa kambaaniyaa, i ye kurutoolu niŋ samatoolu saŋ i la kambaanoo ye jaŋ. Gambian kewo. Gambian kewo miŋ ye a kanu, a ka wo le yap. A ka wo le use as a jooraŋo, ka benefit wo la. N tooɲaa fanfaniyaa. Miŋ ye a kanu, a ka wo le yap. Ali taa ɲiŋ futuu buŋolu bee kono jiibee. Somebody ye futuwo like baake. I ye futuu kuu diyaamoo like baake. Wala neŋo ka i samba futuu buŋo to. Ŋa muruŋ sunkutiyaa kambaaniyaa to. I ye jee bee fita. Wallaahi hani i maŋ a bayi, i be miŋ tu la jee a te moolu nafaa la. I niŋ Gambian kewo ka beŋ programme dulaa le. A ye i toss. A ye i la number taa. A ye noise make, a ye maɲaroolu ke. I ka a miira ko ɲiŋ kewo de, boyfriend kendoo le mu ɲiŋ ti. Bari wo boyfriend kendoo, a ye muŋ ne ke? Because a sondomoo ka naa ka a fo le ko nte maŋ telephone kende soto, nte te telephone dii ite la, ite niŋ kewo doo le taa diyaamu. Wo le mu a la problem foloo ti. Gambian kewo te telephone dii la a la sunkutoo la. Ka a fo a ye ko telephone felenti ɲiŋ muta. Wo le mu ti ko wulu niŋ kundi duwaaye. Ŋa a saŋ ite ye, i niŋ kewo doolu ka taa kaccaa. Wo dulaa soronta le. Kabiriŋ i baamaa maŋ wulu foloo. Wo bondi Gambian, wo te a la programme le kono. Fulanjaŋo, a ko a ye i kanu le. Puru a ye i topatoo, ko ite le mu sunkutoo ti a be jikiriŋ ka miŋ futuu. Niŋ a be i keesi la, a ka jiki kumoolu fo i ye, futuu kumoolu fo i ye, puru ka i sondomoo doliŋ. Ka doliŋolu laa ka i saba naŋ. Ite niŋ wo jikoo le ka naa, ko ŋa kambaanoo miŋ soto a lafita n futuu la le. I niŋ a ye duŋ wo kanoo kono. Niŋ i niŋ a dunta wo kanoo kono, my sister, a ye i niŋ ke teeroolu miŋ loŋ, a ye i disconnect. A ka i dictate ka a fo ko kambaani kaari mu juumaa le ti. Anduŋ a ko a ye i kanu le, a sisoo kono, a ŋaniyoo kono, a jusoo kono. Jusukuŋo kaŋ teema taji. I ye moo miŋ kanu wo ɲaa, a topatoo i faŋo ye. Feŋolu saŋ a ye, i ye a fo a ye i topatoo. A kana ke, kana moo motivate niŋ daa koloma kenseŋo la. Sunkutoo, a topatoo, a ye jikoo soto ko ite mu kee barakariŋo le ti. A ye a ŋaniyoo le puru a ye futuu i ye. Bari i ka moo motivate daa koloma kenseŋo la, i ko i ye a kanu le. I ye feŋ wo feŋ kanu, i buka lafi a ye tiɲaa, woto a ye kotoo. Woto a ye raji. A bala jaatoo topatoo. Feŋolu dii a la, kodoo dii a la, a ye feŋolu saŋ. Samatoo dii a la, kodoo dii a la, a ye samatoolu saŋ. baagoolu saŋ, wigoolu saŋ. A ye a faŋ topatoo i ye puru a muluŋo feloo se diyaa noo, i niŋ a se finti noo, i ye ŋaaɲaa ko ite le ye a topatoo, a be i kanu la le. Bari i be ɲiŋ sunkutuyaa kambaaniyaa kono, i ye kambaa doolu bee muta. Jumaa le ye i samba shopping na? Jumaa le ye balajaatoo topatoo ate ye? Jumaa le ka telephone kendoo dii i la? Jumaa le ka ate ye kanu la, a loota i la family bee ye? Hani family maanoo maŋ ke wo to. I ye a loŋ niŋ moo ye i kanu, a ka connect to the family. Bari ite la kambaadoolu minnu be i muta, Gambian kewo, siila kaŋ kanoo, ali ka daŋ wo le to. Wo faŋo ka i tuloo buŋ, ka i raapa jasa, a ye wo le noo. Niŋ a ye ɲiŋ kambaanoo muta, a ye tamoo lipa, i be wo je la tamoo lipa ali kono jaŋ. A siyaata. A ka i kenkeŋ, niŋ a ye i kenkeŋ, fo a ye a loŋ ko ɲiŋ pointoo to saayiŋ i jarabita a la kuwo la le. Niŋ a ye i bula rek, i te suutoo sii noo la. Wo taamoo la a ka i profitoo, ka i maa kendeke, ka kodoolu buusi i bulu, ka i la telefonoo taa i bulu. I buka kuu noo wo to. Very wicked animal. Daa wo le to, Gambian kewo. Niŋ i ye a loŋ ko tana te i la, my brother, soŋo te i la, i kana kamfaa. Ntolu be n na programoo le, i be busy-riŋ ka comment. I be a fo la ko kana a fo Gambian kewolu fee, kana a fo Gambian kewolu fee. Soŋo be i la le. I ɲanta malu la le ka a loŋ ko nte le be comment kaŋ jaŋ teŋ. Ɲiŋ duŋ fo a ye n na butoŋo le dete, of course, ŋa i la butoŋo le maa. Wo le ye a tinna reaction o to jaŋ, muŋ ne i maŋ a je? Moolu be i la commentoo jiibee kaŋ, i ka a loŋ ko Kat Samba Dee ye i la butoŋo le maa. I saliteeta baake. Kana i faŋ claim, ka i faŋ pretend jaŋ. Niŋ soŋo te i la, i te comment la jaŋ. Bari ali i bula i naa. I ye a loŋ waatoo doo niŋ i ye dulaa doo dete, i ka podi naŋ ne. Ŋa a loŋ ne i be bitiriŋ daameŋ. Doolu faŋolu be muɲariŋ sabari la, i maŋ tara comment kaŋ jaŋ. I te comment la. Gambian kewolu be muɲa. Hay, niŋ i niŋ a be kanoo kono, niŋ a maŋ i maa, a maŋ kontaani. Niŋ a maŋ i landi rek, a maŋ kontaani. No. Wo le mu Gambian kewo la problemoo ti. Niŋ a maŋ i maa, a maŋ kontaani. Anduŋ i ka a je le ka sunkutoo case le ye a soto. Sunkutoo maŋ lafi ka i laa, aniŋ kewo ka i laa. I ye a neenee wo le ɲaama. A ye a neenee, haa, ŋa a je le i maŋ n kanu. Niŋ i maŋ n kanu, doolu ye n kanu le. Yes. Ite ye a miira nte be ite jamfaa la, nte te ite jamfaa la. Bari niŋ ite maŋ n kanu, it's okay. Musoo doo bi jee, wo be a ke la n ye le. Ite nte be ɲoo la jaŋ. Fo ite ye a miira kewolu bee kiliŋ ti le? A ka i kenkeŋ wo ɲaama, i ye doolu disvirgin wo le kono. I ye musoo doolu neenee wo le kono. A ka i kenkeŋ ne foloo fo niŋ i ye a kanu. Niŋ i ye a kanu, niŋ i pareeta, wo taamoo la a ka jeena kuwo ɲiŋ laa i kaŋ. Niŋ i maŋ a proof right, i ko i be a proof la wrong, a ye lafi ka move. Wo ka ate le sondomoo kaayaata, i maŋ a bula noo. Because niŋ i ye a bula, ite te suutoo sii noo la. Niŋ a ye i bula, i te suutoo sii noo la. Ciao. No, Alessio vuole stendere sulla panchina. Ah, su. Via, scusa. Via. Via. Via, via. You see? A be wo le ɲaama. Niŋ a niŋ i be kanoo kono, niŋ a maŋ i maa, wo kanoo ti taa la. Anduŋ hani a ye i maa, a ye a soto i la, a ka i yabu le. A ye naa move koteke. A jiibee, niŋ a ye i maa ka taa le. A maŋ i maa ka taa le. Nafaa te a la. Gambian kewo, n ko ali ka n kanu le doroŋ. Ala le ye wo ke doroŋ. Niŋ a ye i maa, a bi taa la le. Wo te a tinna la a maŋ taa sele musoo doolu kaŋ. Niŋ a maŋ i maa, a ka kamfaa le. Wo maŋ a tinna a maŋ i bula. Bituŋ niŋ ite fanaŋ ye a kanu, a ka wo maari kuwo le use. I buka kana noo, because sondomoo loŋ. I buka kana noo, i ka a fo le ko niŋ ɲiŋ ye nte bula, nte diyaa la, i ye lafi, i hakiloo ye convince n batu ŋa a try, you know, once and for all, be kiliŋ ŋa siiɲaa kiliŋ kiliŋ feŋ kiliŋ. Siiɲaa kiliŋ ite ye laa koto a ye i maa. Niŋ a ye i maa rek a banta. Niŋ a ye i maa rek, wo taamoo nuŋ kuluubaliyaa ka naa naŋ. Because a ye miŋ ɲiniŋ, a be miŋ target kaŋ, a ye a soto le. So niŋ a ye ite maa, wo ka a tara saayiŋ ite sondomoo kono bee tiɲaata. Saayiŋ ite buka daŋ noo wo maari kiliŋo la. Ite ka a fo le ko niŋ a ye a demand koteke m maŋ a dii a la, a ye foloo miŋ soto. A ka munta saayiŋ wo ka jiyo bondi a la, a banta le. So niŋ a be a ɲiniŋ kaŋ koteke niŋ m maŋ a dii a la, wo le ɲinti a taata. Wo le ɲinti ko nte miŋ ye a kanu, n te a soto la. Anduŋ n ka miŋ bori nuŋ, a ye wo soto le saayiŋ. Anduŋ a bi taa sele la musoo doolu le kaŋ. Wo le ɲinti musoo ka continue ka i laa koto wo ɲaama. Wo le mu tooɲaa ti. Deeguu len ma de. Ali maŋ moyi de. But ŋa time-o taa ŋa arrière kooma ŋa jee push naŋ koteke. Gambian kewo niŋ i niŋ a be kanoo kono niŋ a maŋ i maa, i se a loŋ ko a la wo kanoo a be a bee tiɲaa la. After faŋ, a lafita miŋ na niŋ a maŋ wo soto rek, a bi taa doo le cika la. Because ite sondomoo kono a ka i kenkeŋ ne fo a ye i niyo dalindi kuu la miŋ ye a loŋ ko kanoo sosota le saayiŋ a ye i muta le. Niŋ a ye i muta, a ye maari kuwo use. Niŋ a maŋ maari kuwo soto i la, a ka stepoo miŋ taa puru ka taa, wo ka a tara ite sondomoo be jarabi a la kuwo la. Ite fanaŋ buka lafi a ye taa. I ka a je le i sii i ye i miira a fo ko, m batu siiɲaa kiliŋ ŋa wo ke doroŋ. Wo siiɲaa kiliŋo, a ye i use wo kono. Niŋ a ye i use wo kono, niŋ a murunta naŋ koteke, i balanta. Ite moo kiliŋo ɲiŋ, musu kiliŋo ɲiŋ, ite ka a fo le ko, ɲiŋ meeta miŋ ɲinoo la, ŋa m baŋ ka a dii a la. N nene ye a dii a la le saayiŋ. So, a ye wo soto ɲaameŋ tentiŋ. Ite ye a miira niŋ nte maŋ ɲiŋ dii ɲiŋ na, Niŋ a taata wo ɲaama, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye n loŋ ne a pareeta, a taata, woto a ka munta nte le faŋo ye n na kuwolu bee tiɲaa. So ite kana ke wo le ti, use masiŋo ite ka ke wo le ti ate koto. A suulata doroŋ a ye i landi. Kodoo be i bulu, a taa i bulu. Telefonoo a taa i bulu. Waati doo a ye daajikoo doo pafo miŋ ye a loŋ ko a be i dictate la le. Ite ye feŋ feŋ soto i ka a dii a la. Doolu bulata wo jarabi kanoolu kono. Gambian kewolu very wicked. Very, very wicked. N baari musoo, Gambian kewo maŋ baraka. I be kamfaa la le. I maŋ futuu foloo, i keekuu ɲiŋ internet kewolu to. Aniŋ Gambian kewo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be saatee kiliŋ, woto ali ka ɲoo je le, i keekuu a to. I lafita le ŋa a fo ko a maŋ ke bee ti. Anduŋ niŋ n ko a maŋ ke bee ti, i be a je la moo fuuriŋo bi naa, a be a faŋ mulunta ɲooyaa la, ko ate kendeyaata le, Samba Dee ka miŋ fo a ka a benteŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Nte faŋ ka a la programoo lamoyi, moo kende. Wo bee is all shit. Ite n baari musoo lamoyi niŋ hakkiloo la. I ye naa wo Gambian kee kiliŋo je, aniŋ sunkutoolu minnu bee deeta. Ali te i bee ɲininkaa janniŋ i be futuu la a ye. Doolu naata i futuuta a ye. Gambian kewo buka a la responsibility taa. Ate la responsibility, a ka musoo ɲiŋ londi wo le to. Musoo la responsibility, ate ye lafi ka i laa wo to. Woto ate la responsibility, a ye musoo londi wo to. Musoo be positionoo miŋ to, ate ye i laa wo to. Woto saayiŋ, futuu jamaa siitita, n be ɲiŋ futuwolu kono. Moolu le ye a miira komiŋ ko kewo le ye kuruwo kii ka musoo futuu. Hani, musoo le kewo doo futuu. Billahi, my sister, i la buŋ kono i ka performance miŋ ke jee, aniŋ i ka muɲoo miŋ taa wo dulaa to, ite le ye i keemaa futuu. Ɲiŋ futuwo maŋ ke wo ti puru ko i keemaa le ye ite futuu. No. Ite le ye i keemaa futuu. Performance be ali la futuwo kono ɲaameŋ. Billahi wallahi tallahi, a jarita le moo ye ɲiŋ course kende ke, ka a je komeŋ ko kurudiyo maŋ ke feŋ ti. Performance le mu feŋ ti. Kurudiyo, kewolu ka sembe wo le to. Kurudiyo doo bi jee, wo maŋ ke feŋ ti. Performance le ye futuwo muta. Woto niŋ musoo bambaŋta moo ti, a keemaa ti futuwo kono, i si a loŋ ko ate le ye a keemaa futuu. Hakkilimaalu ka ɲiŋ dulaa bondi noo ɲoo to, n lafita daamiŋ fo la, ŋa ɲiŋ dulaa miŋ taki teŋ. Gambian kewo sunkutuyaa ka mbaaniyaalu ke le. A daajikoo read na wo to. Wo le ye a tinna i ko niŋ i ye fuusoo moyi, a ka buwo le kibaari. Taa sunkutu kuwo jiibee a dunta miŋ kono, janniŋ i be a la futuwo kono jiibee la. Bari minnu be futuwolu kono, ali ŋa taa wo to. Samba Dee, i la mbaari musoo ɲininkaa baŋ, fo a keemaa be a la responsibility taa kaŋ ne. Yes. Yes. I keemaa, a be a la responsibility taa kaŋ ne baŋ? I la sitifaanoolu, i keemaa be looriŋ a kunto le baŋ? I la baluwo, a loota a kunto le baŋ, 100%? Bari ɲiŋ sectorlu, sector doolu be jee, keemaa ka loo wo to le, a barakantayaata ɲaa wo ɲaa, wo dulaa to a ye jee muta le. I ye a loŋ niŋ i ko baluwo loŋ. Of course, baluwo sooneyaata puru kewo ye wo responsibility taa buŋ kono. Wo mu baluwo le ti. Bari kewo ɲiŋ faŋo ka sii wo baluwo kuntoo la, a ka a domo. Muŋ na wo faŋo niŋ i ye wo kisikisi baake, n ko wo baluwo faŋo mu ate le ti. Wo mu ate le ti, a be muŋ ne domo la? A ye musoo sindi wo buŋ kono. A si fuu ɲaa wo ɲaa baluwo la karoo la. Ayi, tuma doo wo faŋo, wo fisiyaata. Hani kee dindiŋo miŋ futuuta saayiŋ saayiŋ, wo si loo noo wo dulaa to le faŋo. Wo nte mu problemoo ti. My sister, ite la responsibility, i niŋ minnu be connectriŋ. Bataa doo ka sapi i kaŋ, i te a dunoo noo la. I keemaa, i ye a miira a ka wo bataa taa la i kaŋ ne baŋ? I la sitifaanoolu, i sunkutuyaa kambaaniyaa taayimoo la, i sunkutuyaa waatoo la, i si miŋ saŋ noo, i ye i bondi sunkutuyaa positionoo to, i ye i samba naŋ musuyaa positionoo to, miŋ be ko futuwo. Behavior niŋ stand fatata. Ite la futuwo kono, i ɲanta miŋ soto la i halaaloo la. Futuwo ɲanta miŋ dii la i la, kewo ɲanta miŋ ke la ite ye, a be a ke kaŋ ne baŋ? I ye niitooroo miŋ soto wo futuwo kono, kewo ye positionoo jelu le bula, miŋ ye a loŋ ko a likita le a dunta i jusoo kono. Niŋ a loota wo positionoo to, a la responsibility muta. Niitooroo doo be i la futuwo kono, i te wo soto la. Bari a ye wo positionoo bula, niitooroo sosota i kono le, how many years i be ɲiŋ niitooroo kono. Kewo la responsibility, a la stand daa be jee le. Stand ne faŋo mu responsibility ti. I ɲanta stand na muŋ to le? Ite keemaa maŋ stand position to miŋ ye a loŋ ko ite te niitooroo cika noo la. Kumboo niŋ jusu faroo, kija faroo niŋ jamfaalu, wuliyaafoolu niŋ feeyaalu. I keemaa ye a muta wo le la. Wo positionoo faŋo le garaawta a bee ti. Wo le faŋo ye futuwo muta. A ye wo responsibility foloo tiɲaa. Sitifaanoolu, a ka wolu sayi jamaanoo miŋ na, kabiriŋ kuwolu be kuteyaariŋ. Kabiriŋ kuwolu taata fo ɲaato domondiŋ, ate la karoo la a soofta, bayiri Gambian kewo, kuwo ka a soof le. A buka kanoo ke fo the rest of life de, a ka soof le. Gambian kewo, wo ka i jayi le, a la guarantee maŋ long period soto. Niŋ a be ɲiniŋ na la faŋ, a ka romantic. A ye sexy. Niŋ a ye futuu, futuwo kutamaa lemu, a ka sexy. Gambian kewo niŋ i niŋ a futuuta 3 months wo diyaa la. Niŋ a tambita wo la, a toomaa bee ka ke diimaa domoo niŋ kumboo. Siti faanoolu, i keemaa buka loo wo kunto. I ye jawuyaa je a la kuwolu kono fo labaŋ faŋ, hani i lafita feŋo la faŋ, i buka a fo a ye noo. N tooɲaa faŋ faŋ, you are my sister. I ye jawuyaa je a la kuwo kono le. I ye fatanfansoo je a daajikoolu to. I maŋ i keemaa understand noo. Wolu faŋolu dammaa ye i convince le fo labaŋ niŋ i lafita feŋ na faŋ i buka haaɲi fo la a ye. N tooɲaa faŋ faniyaa. N tooɲaa faŋ faniyaa. Hakketo muŋ, kewo daajikoo, a kunumaa niŋ a biimaa fatata le. I ye niitooroo miŋ soto i sisoo kono, sanji jelu i be laariŋ ɲiŋ niitooroo kono. I maŋ i keemaa manankuŋ noo, a niŋ i la futuwo a bee dunta ɲoo to. A nene fintindi la ko ŋa taa restaurant classic riŋo to pour que i la mind refresh. Woto baadaa la. Ŋa i ɲininkaa wo la. Baadaa la buŋolu to. Restaurant classic riŋo to. Ko n na musoo fele, Ala ye miŋ dii n na, Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. N na musoo fele, miŋ baa niŋ a faa ye kewolu bee bali, a ye a dii nte la. I ye kewolu reject kewo miŋ na kuwo kamma. I be futuuriŋ a ye. Est-ce que a ye niitooroo miŋ soso i bala jaatoo kono? A taata wo refresh le baŋ classic restaurant to. Woto ka i samba shopping. My sister, n ka i ɲininkaa le. I keemaa maŋ baraka. A ye kuruwo le dandaŋ doroŋ, bari ite le ye a futuu. A be looriŋ positiono miŋ to, ite le be looriŋ wo dulaa to. Woto ɲiŋ dulaa to, a yelemandoo sooneyaata. Hakkilimaa faŋ, hani hakkiloo dasata, i si a loŋ ko kati ite le ye i keemaa futuu. A maŋ feŋ nafaa. Bii le be n baa neŋ na. Bari a la baanendiroo kana worry. Ite sisoo kono dimoo miŋ bi jee, tuma la miŋ na ate hakkiloo duwaata, a maŋ wo bondi. Niŋ sambadii be sisoo peleti kaŋ, woto ka a fara, ka dimoolu soojiri ka i bondi jee, ka happiness dundi jee. Duwaa n ye siimaa niŋ jaatakendeyaa la. Haa. Kewo miŋ ye, wo le ye a tinna i ko niŋ baa ye luntaŋo kiŋ, wuloo le faata maroo la. Kewo miŋ ye i futuu, wo maŋ ite happyndi. A ye miŋ load i sisoo kono, i la doktoroo felenta a be a bondi kaŋ sambadii. Niŋ a kamfaata, wo mu a la haajoo le ti. A jikoo n ka wo le fo. Wo le ye a kamfaa. I baamaa niŋ i faamaa, i sonta pour i ye futuu ɲiŋ kewo ye. I taata a guarantee jee. I ye a guarantee jee. Kuwolu bee be beteyaariŋ, i ye i dii ɲiŋ kewo la. Kabiriŋ a be i ɲiniŋ na, i ka a miira ate le baamaa la duwaa jaabita kee kundaa bee ti. I sonta ka futuu a ye. My sister, i disappointta. I be looriŋ positiono doolu to. Ate le ɲanta loo la wo to. Bari a jiibee, ka i landi laaraŋ kaŋ fo i ye tiliŋ ka i siŋo yele ka a ɲori jee. Niŋ a pareeta, a ye a domo a kono ye faa, a ye taa kamoo to. A ye i sanse fo a ye beteyaa, a ye duŋ social media ka taa musoolu ɲini. Woto ka ticketoo kuntu ka taa Afrika. Woto niŋ a be Afrika jee, a ye taa sunkutoolu nooma saateelu kono, a ye ite paa kooma. Aduŋ wo kewo ye wo le guarantee. I ko ite lafita wo le la. Wo le naata ite disappointing. Gambian kewo. Ala. No, i ye ɲinu daa le bari, billahi, wallahi, tallahi. Hani n bee naata alikiyama, n be a fo la ko ŋa time taa special, ŋa coffee soto, coffee. Wo be diyaa la n ye baake. Alamaa Ala ye n visit. Woto Ala ye opportunity dii n na, n niŋ a ye sii ŋa kacaa. Ŋa a fo a ye ite le mu kun fayakunoo ti. Wallahi, niŋ n sonta i ma kabiriŋ duniyaa wo le kanu. I ye a je le ntolu ŋa kuu le soto n lafita i ɲininkaa la miŋ na, n maŋ haaɲi. I ye a miira i se n maakoyi noo baŋ, i ye time dii n na ŋa i ɲininkaa. Ŋa ko bisimila. Gambian kewo, kabiriŋ i ka a dadaa, i ye a dadaa buŋ jumaa le kono? Aniŋ muŋ poto siifaa, aniŋ i ye muŋ niyo le dii a la? Aniŋ a neŋo, because duniyaa moolu neŋolu, aniŋ Gambian kewo neŋo, i fatata le, nte, it's very disturbing. Haa, nte waati doo fo n ka convince le, ka a miira niŋ baamaa te ɲolu la. I ye ɲolu bondi naŋ saŋo le santo straight, i ye i jindi annabiyomoolu, ɲolu buka faa, kee baadee, i ka ɲolu murundi le santo. Gambian kewo. I be buŋo miŋ kono, my sister, kabiriŋ i futuuta, i keemaa nene fintindi ka i samba shopping na baŋ? Doolu be jee wolu be a fo la haa, siiɲaa kiliŋ, doolu be a fo la haa, siiɲaa fula, doolu be a fo la no, n nene maŋ wo soto. Bari n be ɲiŋ dulaa tala la teema. N bi taa moolu le kaŋ minnu ye a loŋ ko i nene maŋ shopping soto. I keemaa nene maŋ i samba shopping na. I keemaa nene maŋ i samba shopping na. A te i samba la shopping na. I la wo kewo ɲiŋ, niŋ i ye a taarikoo ɲininkaa sunkutuyaa kambaaniyaa waatoo, billahi wo i te soŋ na futuu la a ye. Bari i mooneeta le. Siti faanoo, a maŋ wo soto i ye, a te wolu kara la i ye, a te i samba la shopping na, bari a ye kodi wo kodi soto, a si samatoo niŋ kurutoo soto pour ka a dadaa, ka a faŋ ɲiiɲandi, ka a faŋ topatoo, Puru musoo doolu si a la ɲiiɲaa je a ye banta. A nene maŋ i samba shopping na. Wigoo, a nene maŋ a saŋ i ye. Make-upoo, ite le ka a saŋ i la kodoo la. Samatoolu, ite le ka a saŋ i la kodoo la. Kodi wo kodi a ye a dii i la, a ko i ye ko feŋ te a ye a saŋ ɲiŋ kodoo la, kabiriŋ a ye wo ke wo jamaaniŋ na. How many months woto, how many years le tambita? Janniŋ a be kodoo doo dii i la le, a ko i ye taa shopping na. Ŋa i ɲininkaa. How many years i ye wo le suffer? Ɲiŋ kewo i be futuuriŋ, a ye nii tooroo miŋ cika wo to a siyaata. Wo ye kodindiŋo miŋ dii i la ko i taa shopping na, wo ye i la haajoolu jaara le baŋ? Hani, sakantuma niŋ ite be nii tooroo receive kaŋ, a kuluubaliyaa bee, a cakamaaɲaa bee, i la futuwo kono, kewo ye a bee laa i kaŋ. A nene maŋ i samba puru ka taa i jusoo ɲabu. Puru jusukandoo niŋ nii tooroo miŋ be sosoriŋ i bala jaatoo kono, ka i la systemoo refresh. Anduŋ kabiriŋ i ye doolu jamfaa jaŋ, kabiriŋ i be i jamfaa la in a very nasty way. Illaa wallaahi tallaahi, a ye i faa dak. I keemaa ye kuu ke i la, a ye i faa dak. I maŋ ɲiŋ yillaa ye. I ye minnu bula m be wolu le la. I keemaa ye i bula. I maŋ ɲiŋ yillaa ye. A ye i disappoint le. A ye i faa le dak. My sister, i ye nee miira, i ye kewolu minnu bula ɲiŋ na kuwo kamma. I ye nee miira ko i be i futundi la miŋ ye, ko i maŋ lafi wo la, i lafita ɲiŋ kewo le la. Ɲiŋ kewo naata loo bundaa daa to ka a faŋ ke ko ate le mu kee genuinediŋo ti. I ye ɲiŋ kewo le je ko ite niŋ ɲiŋ ne be naa life complete la. Wo kewo ɲiŋ taata i faŋ duŋ wo le bulu. I ye doolu buloolu fandi diŋolu la. Kewo niŋ ɲiŋ ye a kuruntu, i struggle ta kewo ye. A baamaa kuuranta jaŋ ne, i loota a baamaa ye. A faamaa kuuranta jaŋ, i loota a faamaa ye. A la parentsolu dunta tolof tolofoo kono, i loota jee. Kewo ɲiŋ faŋo nene ɲatanta le, i loota a la kuwo ye. Niŋ i ye a soto, i niŋ ate le ka a talaa. Ate ye a soto, a ka a buloo kata daboo to. A ka a borondi i la, a ka a maaboo i la. A ka musoo doolu wolooroo cikandi banta. A la musoo, ite miŋ ye i faŋ dii ate la, a ye ite siŋ, a ye i jamfaa, jamfaa nastiriŋo. Gambian kewo. Gambian kewo. I bi naa la le, i be a fo la kana a fo kewolu bee. My sister, ali ɲolu bula minnu ka comment kana a fo kewolu bee. Ŋa butoŋo miŋ dete, atolu niŋ nte wo loŋ na niŋ Ala. Hani itolu faŋo le ye a loŋ, ŋa butoŋo miŋ, itolu le wo butoŋo loŋ nte ti. Ŋa butoŋo miŋ te, i be bitiriŋ fitoo miŋ kono, ŋa wo fitoo le teyi. I juu kenseŋolu be banta, i ye a je le. Wo le ye a saabu i buka comment section o je a be react kaŋ ɲaameŋ. Comment section o be react kaŋ ɲaameŋ, i ɲanta a loŋ ko somebody, you are in the right track. Jee loŋ, jee dete. Batu ŋa jee dete. I bi naa la le, i ko n kana a fo kewolu bee. Ŋa ɲiŋ fo le fo n bataata. Bari i maŋ n na kacaa fahaamu. Ali ŋa continue. Kewo miŋ ye a loŋ i ye a guarantee, i niŋ a futuuta. I ye miŋ noo a la family ye. I ye miŋ noo kewo faŋo ye. A ye muŋ ne ke i la? A ye i ke ɲaadii le? Gambian kewo. Wo kee siifaa, i korontota le, i dunta a la kuwo to. Gambian kewo, kana ɲapa a kaŋ. Janniŋ i be Gambian kewo, i faŋ dii la a la foloo. I niŋ a ye kanoo taama foloo. Kanu kenseŋo taama foloo. Niŋ a ye i maa jeene kuwolu la, i ka i kuu a to baake. I ka i kuu a to baake. Niŋ a naata i ye access dii a la, a be jeene kuwo dandaŋ kaŋ na, i ka i kuu a to baake. Niŋ Gambian kewo, i niŋ a be ɲoo bulu, i niŋ a taata fo ɲaato, i ye a je ko kati ɲiŋ kewo, a ka n ke, i be a lamoyi la le, a ka i hakkiloo kenkeŋ daameŋ to. I lafita musoo miŋ futuu la, a futuu. I lafita futuu la kewo miŋ ye, loo a ye. Gambian kewo, niŋ i niŋ a be ɲoo bulu, i hakkiloo tu a to baake, a be looriŋ i ye positionoo miŋ to. Jee read wo le kummaayaata. My sister, atolu miŋ la futuwolu banta, i niŋ Gambian kewo talaata ɲaadii le? M maŋ a fo family ye futuwo miŋ bandi, hani, kewo la responsibility. Gambian kewo, a ka responsibility taa le fo a buka a taa. I sofata, i ye miŋ soto i ka wo le dii a la. Niŋ i ye a soto i niŋ a ye a talaa. Niŋ a suulata feŋ feŋ na, i ye a je a to rek i ka wo le saŋ a ye. N ko ko Gambian musoo le ka Gambian kewo futuu. A maŋ ke Gambian kewo le ka Gambian musoo futuu. Hakkilimaa le ka a understand n lafita daameŋ fo la. Musoo ka responsibility partsolu miŋ play futuwo kono, Gambian kewo buka hani a talantee play. Ite maŋ a je noo ko Gambian kewo, Gambian musoo le ka a futuu. Musu jamaalu bi jee niŋ i keemaalu be buŋ kono. Ite le keemaa futuu, my sister. I ye a understand n ka miŋ fo. Kewo ɲiŋ ye a understand n ka miŋ fo de. Bari a te soŋ na. Wo nte ntolu problemoo ti niŋ a maŋ soŋ, because positionoo ɲiŋ maŋ a favor. N be ɲiŋ miŋ fo kaŋ. N baariŋ musoo, ite miŋ be i la futuwo kono, i maŋ i la futuwo manankuŋ noo. Ali ŋa taa wo to. I keemaa, i ye a muta cheating. I keemaa, a la telefonoo lock. I keemaa, i ye musoolu je a la telefonoolu kono. I keemaa, a be busy in social media. I keemaa, a be musu doo le futuu kuwo to. Wo kewo ɲiŋ, a ka ka taa musoo miŋ futuu, responsibility i la buŋ kono, a ye a handle le baŋ, a ye a muta le baŋ, a la responsibility bee taa le baŋ, janniŋ a ka taa musoo doo futuu? Wo le mu questionoo ti. My sister, n na ɲiŋ kumakaŋo, i te soŋ na. Kee fuuriŋo te soŋ na, i bi naa le be comment la jaŋ, wo te nte la problemoo ti. I bi jaŋ ne, i be busy-riŋ, doolu be bitiriŋ ne, i be n jiibee kaŋ. Bii a be muŋ topic le to? A be ntolu le kaŋ. Ɲiŋ na ɲiŋ pe, nte faŋo Mark Zuckerberg, nte faŋo ye wo le blame. Muŋ na ne samba diŋolu siifaalu ka naa, fo ɲinnu maŋ dookuwo soto? My brother, jaŋ ne mu n na dookuu dulaa ti. Ali i bula busy ka comment. Wo nte ntelu problemoo ti. I ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Niŋ moo wo moo tawuta, ɲinnu minnu ka comment jaŋ teŋ ti, i taata i faŋ dii la. Hani a la musoo faŋo. I ye a je ɲinnu le mu dictatorolu ti. I la musoo ye a noo juuma je le, i la musoo maŋ haaɲi i la saayiŋ. Anduŋ i la musoo be i je la jaŋ ne ka comment. Woto i la sunkutoolu be i je la jaŋ ne ka comment. Woto i be sunkutoo miŋ ɲinoo la saayiŋ teŋ teŋ, wo be i je la jaŋ ne be comment kaŋ. Because muŋ, itolu la miiroo ti m be potoo le mamandi kaŋ jiyo kono, m be i la chance le tiɲaa kaŋ. Niŋ soŋo te i la, i ka muŋ ne against jaŋ? Niŋ soŋo te i la, i ka muŋ ne kibiri kabari jaŋ? Keep your mouth shut. Bari i ye a je le, i be musu ɲinoo la, i ye a miira samba diŋ be potoo le mamandi kaŋ jiyo kono. Kana a fo Gambian kewolu bee. Soŋo le be i la. Soŋo le be i la. M baariŋ musoolu, ali ɲiŋ comment profileolu kono jiibee kendeke. Ali ye i la nataaloolu check. I ye i baadiŋolu kumandi, i ye i teeroolu kumandi, i ye a fo i ko i ke kuu ɲiŋ kee siifaalu to. Niŋ moo soŋo te a la, a te kuu muta la kuu ti. Haa, soŋo te a la, a te kuu muta la kuu ti. Ntolu ka kuma daajikoolu le la, m buka toolu fo. Niŋ ŋa daajikoolu fo rek, minnu soŋolu mu wo ti, i ka podi naŋ ne. Muŋ na n siita jaŋ, ŋa moo le too fo? M maŋ moo too fo. Ŋa jumaa la futuwo loŋ? M maŋ moo la futuwo loŋ. Bari n ka kuma daajikoolu la, ŋa addressoo safaa i bala. Daajikoo, kumakaŋo ka duŋ ne fo a ɲanta duŋ na daameŋ to. A ye i bee lokoti naŋ. A ka munta le komi niŋ i be durumoo bufa kaŋ a la dinkoo kono. Muŋ ne baa, m be bufaroo la saayiŋ teŋ. I maŋ a je kabiriŋ ŋa durumoolu bufa, i maŋ a je i be podi kaŋ naŋ? I felenti i be podi kaŋ naŋ. Durumoolu be podi kaŋ naŋ de. I felenti de. I felenti de. Wo le bi jee. Nte bufaroo doroŋ. Wo le n na platform ti Gambia kono. I ye miŋ hate, niŋ a maŋ ke Samba Dee la platformoo ti. Kumoo Kesoo platform. Kumoo Kesoo platform. Platform te Gambia i ye miŋ hate, niŋ a maŋ ke Samba Dee platformoo ti. N te a tu la keebaa ye niŋ a ye kulubaliyaa ke. N te a tu la politicien ye niŋ a ye kulubaliyaa ke. N te a tu la imam ye niŋ a ye baatarayaa ke. N te a tu la Backway Boys ye niŋ a ye baatarayaa ke. Samesta ye niŋ a ye baatarayaa ke. Criminal wo the same thing. Everything. Wo le ye a saabu ɲiŋ platformoo jawolu siyaata. A kanuntewolu siyaata wo le ɲaama. Ala ŋa n faŋ kari feetelu la nak. M buka taa noo feŋ kooma. M buka taa noo feŋ kono. Anduŋ n te taa noo kooma. Feŋ feŋ i ye a je m be a maa la, n ka a fo le ite. Ite la kuwo le ye a saabu n ka diyaamu, niŋ m be a bula la, i la kuwo le be a tinna la ŋa a bula. Joŋo la kuu te a tinna la. My sister, i keemaa, i niŋ a be buŋ kono. I ye a muta musoolu la. Wo mu tooɲaa le ti. I ye i keemaa muta musoolu bala. Foloo foloo mu responsibility miŋ ti, wo mu daajika saltee le ti. Niŋ i daajikoo seneyaata, niŋ i ye siŋo loo kuwo doo kaŋ, moolu ka a loŋ ko kati i ye i la keeyaa daafaa le. Wo mu kiliŋ ne ti. Fulanjaŋo, siti faanoolu ŋa wolu paak. A maŋ responsible, wo kuwo faŋ faŋ, n ko i buka a batandi, because i dalita yankankatoo la. Fo labaŋ saŋ siti faani kuwo faŋ, n ko i buka a batandi wo kuwo la. Wo te ite la problemoo ti. Because a ye i dalindi nature miŋ na. Sabanjaŋo, restaurant faŋo to, i ye a miira classic restaurant i ye miŋ loŋ ali la saatewolu to jee. A nene kee miira ka i samba wo to, no. Bari a si lafi ka musoo doolu samba jee. I ye a niŋ sunkutoolu minnu muta. Wo to i sopita niŋ musoo miŋ be kacaa la. A diinoo niŋ a sawoo bii niŋ a ye a soto, est-ce que faŋ i la kodoolu faŋ a ka minnu teebuloo a ka i donto miŋ na, a buka musoolu samba restaurant to? Wo to a buka crédit ko sawoo la niŋ musoo doolu ka kacaa? Est-ce que? Est-ce que? Est-ce que a ka kodindiŋolu minnu teebuloo a ka i donto, a buka crédit kolu saŋ pour a niŋ musoo doolu ye kacaa? Woto ka samata kutoo saŋ, dendi ka kutoo, woto ka tiketoolu saŋ ka taa Gambia, a ka taa baadiŋolu le jiibee, a baamaa le maŋ kendeyaa, no. A ka tiketoo saŋ ka taa Gambia, ka i bula jaŋ. I si a loŋ ko musu programoo be wo kono le. Wulu nunkundi duwayi. Samba Dee. Ŋa a loŋ musoo doolu faŋo bi jee, i be lafi la n kumboo la. Kana kumboo, n baariŋ musoo, kana kumboo. I ye a loŋ doktaroo niŋ a be i fara la ka i kara, kuuraŋo miŋ be konoto, wo le mu i la siimaayaa ti, m bata a ye wo bondi. I kana kumboo. Miŋ be konoto m be wo le bondi kaŋ, a bondoo maŋ sooneyaa fo i si kumboo. Because n ka i miirandi kuu jamaa le la. Gambian kewo ka i dookundi le. A ka i suffocate le, ka i dookundi. Ka lafi ka a taa i bulu, a buka lafi ka a dii i la. Ka i landi ka a ke jee. Ka i maa doroŋ, maaroo buka sii. A ye taa musoo doolu nooma saatee kono, a la own biological musoo tu suwo kono. Gambian kewo, i ye a muta jaŋ cheating. Musoolu be a la telefonoolu kono. A tiɲaata le fo labaŋ faŋ doolu taata i buloo laa musoo la kontaakoo le, ka musoo ɲiŋ call. I niŋ keemaa, muŋ ne be ali teema? Wo kewo la responsibility buŋ kono. A ko ate lafita musoo doolu la, a la responsibility a maŋ wo manankuŋ noo. A ko a ka musoo doolu laa jee koteke. Hakkiloo, musoo le diyaata a ye. My sister, musoo le diyaata a ye. Musoo le diyaata a ye. I ye naa jiibee de, i niŋ a be wo buŋ kono. I ye a muta musoo la. I ye a kata puru ka yamfa a ye, first chance dii a la. A be cheat kaŋ, i ye wo loŋ. I yamfuta a ye. At least a ye i boloo seyi de. Niŋ a ye i boloo seyi, a ka taa kuwo doo ke miŋ halakita wo ti. A maŋ siti faanoolu provide, wo mu kiliŋ ti. I la niidiyaa be laariŋ a buloolu kono, a maŋ wo dii i la, wo mu fula ti. Sunkutu kenseŋolu be banta, a ka taa wolu cokasi ka i la futuwo kono disrespectoo samba naŋ jee, wo mu saba ti. Naaninjaŋo a ye miŋ bee soso i kono, a si sunkutoolu samba ka a hame ka wolu samba restaurantolu niŋ hoteloolu to. A nene meeta samba even cheapest restaurant. A ka creditoo miŋ saŋ, wo creditoo si ke noo ite la baluwo ti. Woto creditoo, hani a tara a ye taransi le dii ite la wo credit soŋo to, haaji wasa, because i maŋ hadume. Bari a si creditoo saŋ a niŋ musoo doo le kacaa banta. Through from outside your futuwo. Ka loo i la futuwo kono, ka musoo doolu moomoo banta. A bulu kaloo jamfata. A maŋ kaaɲaŋ wo to. Ite soso, a ye i soso muŋ ne la? A ye i cheat, a ye i neŋ, i ye a bee muɲa, a be disrespect kaŋ, i ye a bee muɲa. Saayiŋ a ka taa jeenoo le banta ka duŋ naŋ, ka musoo doolu jeene banta ka kuuraŋo cika naŋ jee ka a soro i kono. Musoo doolu ye infectionolu soto. Musoo doo bi jee, wo sunkutiyaa waatoo, a buka saasaa puru wo ye saasaa, wo nene maŋ a la fenkoo loŋ, GP loŋ. M maŋ a loŋ m be a fo la ɲaameŋ. Wo nene maŋ a la kuuraŋo loŋ. Musoo doo ka fo a ma kuuraŋ na. Bari a futuuta saayiŋ kuuraŋ meseŋo le ka tu a dati la. Kabiriŋ a futuuta a ka tu ka kuuraŋ waati wo waati. I keemaa be jeenoo la banta, ka kuuraŋolu bondi naŋ siloo kaŋ ka a ɲori i kono, muŋ na i te kuuraŋ na? I be kuuraŋ na le. Wo le be jee. Musoo doo la private part infectionoo ye a muta. I ye a loŋ niŋ ŋa ɲiŋ fo, n jawoolu ka taa le, i jeeta yaa, i ko m maŋ kuluu. Kumakaŋolu futata jaŋ. Hakkilimaa ka a understand muŋ na ŋa jaŋ maa teŋ. Musoo doo la private part infectionoo ye a muta. Musoo doolu nene buka sunkaŋ i la futuwo kono, i ka sunkaŋ, i keemaa be laariŋ musoo doolu sisoo kaŋ ka kuuraŋo cika jee ka naa ka a jurumee sisoo kono. N tooɲaa fo n faniyaa. I la sunkaŋo maŋ ke caakaŋ ti de. I la sunkaŋo maŋ ke sunkaŋ kenseŋ ti de. I keemaa le ka sunkaŋo bondi siloo kaŋ ka a yelema i kono. I maŋ lafi n na. Gambiyanoo te lafi la Samba Dee la. Wo le ye a saabu nte buka a fo ali n na programoolu share, ali n na pageolu like, ali a subscribe. No, nte mu diŋo miŋ ti, n na lasiloo, nte buka moo ɲiniŋ. Ite le be n je la i lafi n na. Niŋ i maŋ lafi n na, i ye a fucking tu jee. Nte buka sii jaŋ ali n na programoo share, ali subscribe, ka moolu direct n na page kaari bi jee taa nooma. No, nte buka wo ke. N daa te wo to. I be lafi la n na wo to, i n tu jee. Gambiyanoo te lafi la Samba Dee la. Because miŋ diyaata a tuloo ye, a lafita Samba Dee ye wo naati. Miŋ kuyaata a tuloo ye, a ko niŋ Samba Dee ye wo naati, a niŋ a tenteŋ. A ka miŋ ke moolu la, a ko n kana wo fo. Moolu ka miŋ ke ate la, niŋ ŋa wo fo a ye buloo kosi n ɲa, a ko nte mu best le ti. Bari ate ka miŋ ke moo la, a ko moo kana soto miŋ be kuma la wo tooyaa la. I ka musoo doolu je, i sunkutiyaa waatoo, i buka kuuraŋ. Puru i ye wolu je kuuraŋ, a ka koleyaa baake. Wolu bala jaatoo be sondiŋ i ma le. Bari kabiriŋ a futuuta kuuraŋ meseŋolu mu noŋ, i keemaa ka taa minnu maa, a ka naa ka sele ite kaŋ at the same time. A be kuuraŋo cika la siloo kaŋ a be a naati la. Sila kaŋ feŋo. I ka taa kuuraŋo cika siloo kaŋ, i ka a duŋ i la futuwo kono. Musoo doolu benta kee salteeriŋo le fee. Kee salteeriŋo. Jeenoo le mu a la mecoo ti. I keemaa. A lafita musu fulanjaŋo naati le, because wula a be wo le kuwo to. Wo le ye a tinna a ye kuyaa baa sapi i la buŋ kono. Kana a je teŋ, i niŋ ali la buŋ kono maŋ tara normal, n tooɲaa fo n faniyaa. I maŋ manankuŋ noo, n tooɲaa fo n faniyaa. I ye a je ali la buŋ kono be kuyaariŋ ɲaameŋ tenteŋ. A be access le ɲini kaŋ puru ka finti musoo doo la, a lafita wo le futuu la. A ye i tiɲaa wo ye a la fo ali pareeta. A ye i tiɲaa jee fo a pareeta. A lafita a dundi la naŋ de. Wo le ye a tinna a be a access kaŋ ka kuyaa lipoo buŋ kono. I naata musoo doolu ke sex use ti. I keemaa ka a daa kuntu i la. Lookuŋ kiliŋ fula, niŋ a bataata baake le ka i naa fo ŋa ɲaa fenkindi a, you know, a ye naki i bala jee. A la haajoolu jarata ka kuyaa dundi buŋ kono koteke. N tooɲaa fo n faniyaa. I keemaa. Musoo doo le be banta. A lafita miŋ dundi la naŋ. Musoo doo le be banta a ye miŋ laahidi. Musoo doo le be banta a niŋ miŋ ka jeenoo ke. A niŋ miŋ ka telephone sex ke. Bari a ye kuuyaa jurumee la buŋ kono. A lafita wo kuuyaa ɲiŋ ne siimaayaa jee fo a ye kamal. A ye accident kiliŋ confusionoo samba naŋ rek, a ye i kick out. A ye wondoŋo dundi naŋ. Waati doo kuuyaa ka tara buŋ kono le faŋ. A ye a daa kuntu i la. Niŋ a taata a bataata sex kuwo ye a muta rek, a ye naa a ye i maa. Niŋ ite ye jikoo soto ko i niŋ keemaa diyaata rek, waati kiliŋ i taata kumandiŋ fo rek, a ye kuuyaa dundi naŋ koteke. A ye a daa kuntu i la. Feŋo miŋ maŋ jari kuuyaa la, a ka wo le ke kuuyaa ti ali la buŋ kono. Wo bee mu ne ti, a be janfaa kuwo le to. A be bataariŋ baake, a lafita bo la i la kuwolu kono le. A lafita i la puraanii ye janjaŋ. Bari a be a kata kaŋ ɲiŋ kamma ko, niŋ a niŋ i be janjaŋ na, feŋ ye soto miŋ ye a loŋ ko a concrete le. Est-ce que i keemaa buka pretend banda ko musoo te a bulu? I keemaa, est-ce que a buka pretend banta ko musoo te a bulu? Ite le maŋ a loŋ doroŋ. Bari banta a be pretend kaŋ ne ka a tandi ko musoo te a bulu. A be pretend kaŋ ne komiŋ ko ite ka, you know, well, you know, a be i bula kuwolu to bari a baamaa le maŋ soŋ. No, niŋ a ko a baamaa le maŋ soŋ, tumandoo a sunkutoo be a je la ko est-ce que i baamaa be lafi la nte la baŋ? Bari a buka wo fo. A be a fo la ko nte faŋo maŋ lafi a la noo. Ŋa a kaŋo dii a la bari, i ye a loŋ nte faŋo, niŋ a buka kacaa, a la kuwo tu jee noo. Nte wo la kuwo maŋ feŋ ke nte la noo. Nte kay niŋ ŋa i futuu rek a mu okay. Ate la kuwo nte te maa la wo la koteke. Niŋ i tawta a ye i futuu wo kaŋ. Wo musoo ye a yaakaari ko a be wo bula la, a te a bula la. A ye faniyaa fo ite le ka wo la kuwo tiɲaa. Bari a te a bula la. A maŋ taa bula la. Samba Dee be yelema kaŋ ne. Bari a bee mu responsibility le ti. Because muŋ ne, kee fuuriŋ jamaalu be jee. I la fuwolu halakita ɲoo ti le. Kee fuuriŋ jamaalu be jee, i la responsibility maŋ a fulfill kabiriŋ i ye i la futuwolu baŋ. Taa ite ye wo futuwolu kono ɲininkaa, a la responsibility mu muŋ ne ti, janniŋ a ka naa ite futuu. A maŋ a la responsibility taa. Wo ye a la futuwo baŋ, wo ko a ka naa ite le futuu. Muŋ ne la futuu kotoo a lafita wo tiɲaa le. Bari jaŋ force fula buka dii moo la. Moo fula buka boloo fula soto noo. Kiliŋ ne boyita, kiliŋ ne wulita. Bari niŋ a ka naa ite ɲiniŋ, a ka a faŋ ke ko ate le boloota. Gambian kewo ka bori a la responsibility la le. A ka bori a la responsibility la. Hani puraamoo faŋo tubaabu duu kono jaŋ, niŋ Gambian musoo ye diŋo soto, a niŋ a keemaa be siloo kaŋ, a keemaa buka soŋ ka puraamoo push. Because Gambian kewo feel big le diyaata a ye. Niŋ a ko a be puraamoo push la, a ka a je le komi puraam puusoo, wo mu tookuyaa le ti. Boolu ka sii le ka i duku duku wo la. A buka soŋ ka puraamoo push. Gambian musoo ka finti le a niŋ dindiŋo le taa taamaŋ taamaŋ. Kewo be laariŋ buŋ kono. A buka soŋ ka taa puraam puusoo la. Kiliŋ kiliŋolu be jee ne minnu ye a loŋ ko i ka puraamoo push. Kiliŋ kiliŋ. Bari wo puraam puusoo buka ke city kono jamaa jamaa de. Wo ka ke village le kono ti. Komi ŋa taa taamaŋ taamaŋo la paakoolu to, woto ŋa taa taamaŋ taamaŋ, bari city kono, pour Gambian kewo ye a la musoo buloo muta, niŋ a ye tara ŋaaɲaa kaŋ. Woyi, ŋa wo paak, pour Gambian kewo je, wo maŋ caaka, wo maŋ sooneyaa jaŋ. Gambian kewo ye a la musoo buloo muta. A ka wo dadaa kuu le ka wo topatoo hani, because a ye sunkutu jamaa le ke saatee kono. So sunkutu jamaa a ye minnu ke saatee kono, a la musoo la kuwo tiɲaa jee le. A buka a la musoo la kuwo cika saatee kono. A buka a la musoo la kuwo tandi banta. A ye wo maabo konoto le. A taata sunkutoolu try banta. A ye doolu jeene. A niŋ doolu deetita. A ye doolu teki teki. Wolu maŋ chance dii a la. A ye wolu la number block, saayiŋ wolu buka kacaa. Woto wolu ka a je ko i la musoo be jee le. Saayiŋ a daa ye a duŋ saatee kono. Saayiŋ pour a ye musoo topatoo, a niŋ a ye taa saatee kono, wo be ke la koleyaa le ti. A buka wo ke. Ali maŋ moyi de. Gambian kewo. I ko i be a fo la i ko n keemaa, ŋa finti ŋa taa saatee kono taamaŋ taamaŋo la. A Gambia niŋ a tubaabu duu. Woto i ko i be Gambian kewo samba la Facebook Live ka a je ko n niŋ n keemaa le fintita. My sister, you have to be born again. Gambian kewo, i niŋ a ye duŋ social media, i ko ŋa selfie taa. Hee, pepe. Kiliŋ kiliŋ. Kiliŋ kiliŋ. Wolu le faŋolu nene ka soŋ i la musoo ye wo la. Bari wo try ko i niŋ Gambian kewo be siloo muta la, a ye i buloo muta, i ye a buloo muta. Ali tara taa kaŋ, ali be selfie la pour just ka i la friendsolu begee. Gambian kewo wo ye tara Gambia, a ka a be a la musoo fintindi la, i ye taa baadaa la, i ye duŋ Serekunda ɲolu niŋ Talindi ɲolu kono naŋ, hortoolu kono, kaabiiloolu kaŋ koɲolu to. Gambian kewo, a doolu be n kono faŋ pour ka wolu la pictureolu siyaa ka a je ko man ak suma sweetheart. Woto ali selfie taa, ali ye a dundi, i ye textoo safee post ɲiŋ santo, i ye wo post social media. Gambian kewo, niŋ i lafita ka a muta, a sooneyaata. A fo a ye finti ŋa taa ŋaaɲaa la. I niŋ a ye nataaloolu taa, i ye i dundi social media. I ye a kankulaa, a tanoo le mu wo ti. Because muŋ ne, a taata dulaalu to le. A ye musoo doolu chase, doolu ye a reject, a ye doolu jeene, aniŋ doolu be datiriŋ, a be doolu chase kaŋ. So, ate te findi la a ye ŋaaɲandi, niŋ a ko a be wo ke la. Yoo. Na waawo. Way, ŋa ɲinnu loŋ ne. N ko i ko i keemaa, nte le ŋa a kulli, n na dindiŋo le mu a ti. Ŋa a toolaa. Ŋa a loŋ baake. Ali la buŋ kono at this point in time. Way, a ye naa ka a faŋ makaama. Musoo doolu ka a je, i ka a miira comme ate le kutoo teyi jaŋ. Ate le baa futuuta. Wallahi, wo musoolu maŋ a loŋ, ɲiŋ kee, i niŋ miŋ be buŋ kono. I maŋ a loŋ. I maŋ a loŋ, i niŋ miŋ be buŋ kono. Bari billahi wala ta, niŋ i ye a je banta. Niŋ musoo doolu ye a je banta, i ka a fo le ko wayi, ɲiŋ kewo de, m maŋ a loŋ a la musoo be muŋ ne la fo a ye a bula. Nte maŋ a loŋ ɲiŋ kewo de a la musoo be muŋ ne la. He, bari ɲiŋ kewo de, ɲiŋ kee siifaa de, musu musu dunta ɲiŋ bulu ke ka caakaan. My sister, ite le maŋ a loŋ i ka kee jumaa le promote wo ɲaa. Ite ye miŋ je wo baloo bala, musoo doolu le ye wo je. Miŋ futuuta a ye, wo le faŋo ye wo je ite ti. Wo le mu moo foloo ti miŋ futuuta a ye. Ite ko, musu wo musu careless ta, ɲiŋ kee siifaa ye kana a bulu. Fo ite maŋ a loŋ wo le mu kee jaahiloolu ti kewolu kono. Ate le ye a saabu Gambian kewolu bee too kuyaata. Ite ko i ka taa wo le promote. Ite ye miŋ je wo bala, musoo doo le foloo ye wo je. Moo doo le foloo tarata jee, janniŋ ite ka naa duŋ jee. Ite ye i faŋ ŋaniya wo dulaa to. Fo ite maŋ a loŋ ko ɲiŋ kewolu halakita. Taa i taa a la futuu buŋ kono ɲininkaa. A ye futuwolu minnu baŋ, taa ite kono ɲininkaa. Aniŋ musoo miŋ be ɲoo la, a ka naa ite kaŋ, ka naa ite, wo musoo ɲininkaa, a fo a ye ko, i keemaa, a maŋ i la kuu jawu ke ɲiŋ na, a maŋ i la kuu jawu tiɲaa ɲiŋ na. N lafita a ɲininkaa la le, a la responsibility taa le baŋ? Haa, tooɲaa nak, ŋa a loŋ, i keemaa be n futuu kuwolu to puru ka n laa i kaŋ. Haa, wo le mu tooɲaa ti. Fo n ɲe ko musoo be i bulu ne, ko mu tooɲaa le ti. Bari nte faŋo, nte maŋ heartburn soto n ɲoŋ musoo ye. Bari n keemaa ko musoo be a bulu le, a maŋ faniyaa fo, a ye wo le fo. Haa, tooɲaa loŋ ko musoo be a bulu le. Thank you. Bari silaŋ, n lafita i ɲininkaa la le. I keemaa responsibility be ɲaadii le janniŋ nte be futuu la a ye? Ali kewolu batu minnu ka naa, i ka a fo a le ko musoo be n bulu le. N lafita i futuu la le. Bari musoo ɲiŋ n lafita a bula la le. Thank you. I lafita wo musoo bula la le. Niŋ i ko i be a fo la ko n batu niŋ wo musoo ye kaccaa baŋ, a be a fo la ko no, mansa kotoo buka lafi mansa kutoo la jamaanoo la. Niŋ nte ko n be wo musoo la kontaakoo dii, niŋ a ye kaccaa, a be n na kuu jawoo le fo la i ye. Okay, thank you very much. Why, my brother? Niŋ i ye a loŋ ko i ye responsibility fulfill le, a bula niŋ a ye kaccaa. Bari n sonta wo kumakaŋo ɲiŋ, niŋ i ye wo fo musoo ye ko mansa kotoo buka lafi mansa kutoo la jamaanoo la, wo mu tooɲaa le ti. Tumandoo wo sunkutoo i lafita miŋ futuu la, a te semboo soto la puru ka wo musoo la kuwo ɲininkaa. Wo mu tooɲaa le ti. Bari n baari musoo, ite miŋ lafita futuu la ɲiŋ musu tiyoo ye, responsibility foloo ɲininkaa. Wo responsibility, janniŋ i bi taa la a la futuwo kono, a la performance jiibee fo moo loŋ miŋ ka responsibility taa. Wo fanaŋ kono, kana jiibee ko 1 week responsibility, a ye wo le financial wolu dii la rek, ko i be futuu la. No. I naata kari 6. Kari 6 wula. Hee, bari n baari musoo, wo kari 6 wuloo, a ye i topatoo miŋ na, i taata ali futuuta. A ye bundaa soroŋ, i niŋ a be konoto. Ala. I be a miira faŋ fo niŋ i ye Ala le tooɲee, i niŋ Ala le be ɲoo la. Because hadamadiŋo te duŋ na noo ɲiŋ halakoo kono tentiŋ, niŋ i maŋ kuu ke Ala la. I be a miira fo niŋ i ye Ala le tooɲee, kuu be ke la i la wo buŋ kono. Gambian kewo, taa ɲiŋ futuwolu bee kono jiibee. I ye taa i la musoolu ɲininkaa, i niŋ i keemaa be ɲoo ɲaadii le jaŋ. A be a fo la responsibility foloo foloo, nte musoo le be looriŋ wo to. Ate ɲanta loo la miŋ to, nte be looriŋ wo le to. Gambian kewo, i jamaa baa, i jamaa baa, a maŋ ke a bee ti, bari i la musoolu le be looriŋ itolu la position to. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa tooɲaa fo. Doolu la futuwo banta, futuu baŋo ɲiŋ halakoo, i ye miŋ yankankatoo niŋ disappointment o miŋ taa wo to. Fo Gambian kewolu la kuwo ye soofu. Niŋ i ko i be diyaamu la, haa, Gambian kewolu la kuwo be soofu la. Bari i maŋ ke a bee ti, niŋ doo naata a lafita i chase la puru ka i soto, a si a fo ko, bari i ye a loŋ kewolu fanaŋ maŋ muluŋ, kewolu maŋ kiliŋ. Wo mu tooɲaa le ti. Wo sooneyaata puru moo ye wo fo, ko kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti. Muŋ ne ye a maa, hani nte faŋo a sooneyaata n bulu ŋa a fo ko kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti. Bari niŋ ŋa wo fo, kee fuuriŋolu be wo use la le ka a ke good weapon ti, hani Samba Dee la kuwo maŋ diyaa i ye. I si a fo ko tooɲaa Samba Dee ye miŋ fo le be jee, a ko kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti. Because muŋ ne mu, a la nafaa le be wo kumakaŋo ɲiŋ bala. Bari niŋ n ko ko Gambian kewolu maŋ beteyaa, n dammaŋolu ye a loŋ ne, i teeroo dunta Gambian kewo miŋ buloo kono, aniŋ ite faŋo be Gambian kewo miŋ buloo kono, aniŋ wondoŋ miŋ ye a daa bo Gambian kewo to. Gambian kewo buka jayi. Bii le be n neŋ na, grand place to bitaŋ kacaa la jee le. Wo te ntolu la problème ti. Itolu kiliŋolu le ka buloo kosi n ye jaŋ kunuŋ. Fo atolu maŋ a kalamuta. Itolu le ka buloo kosi n ye jaŋ. I ko Samba Dee la best, a la platform wo le the best. So niŋ i yelemata bii a kana i jaakali. Kuluŋ kalaŋolu le mu i ti. Gambian kewo mu kuluŋ kalaŋo ti. Puru ka yelema, a very easy. I fanaŋ. I kaŋo sumuyandi, somebody. Ŋa continue. Sunkutiyaa kambaaniyaa, a barakantayaata wo le faŋo kono, diina futuwo to. Moo miŋ ye a loŋ ko sunkutiyaa kambaaniyaa buka examo pass, wo si futuwo examo pass. Niŋ i ye fuusoo moyi, a ka buwo le kibaari. My sister. Sunkutiyaa kambaaniyaa, i dunta jelu le kono jaŋ? Anduŋ i la ɲiŋ futuwo niŋ i la sunkutiyaa kambaaniyaa, a bee hani changes te jee. Too dammaa le fata. Futuwo, dating. Wo dammaa le mu ti changes ti, difference. But my sister, i ye sunkutiyaa kambaaniyaa ke jaŋ ne. I felente be futuwo kono. What is the difference? A bee kiliŋ net, net, net. Ŋa tooɲaa fo. My sister, i ye sunkutiyaa kambaaniyaa ke jaŋ ne. I bota jee, i dunta futuwo kono. Sunkutiyaa kambaaniyaa. Niŋ i mesi kewo miŋ be i bulu faŋ, hani i la kambaanoo doolu le faŋo fisiyaata a ti. Ŋa tooɲaa fo. Somebody, somebody, kana jee dete baake. Jee bula. Wo mu ntolu le baanindiroolu ti ɲiŋ futuwo kono jaŋ. Niŋ keemaa ɲiŋ mu, a si futuwo faŋo baŋ noo le. Dukare, a bouton kana press baake. Because niŋ i ko n na kambaanoo doolu le barakata n keemaa faŋo ti. Hapan somebody. Wo faŋ maŋ hani faŋo volume cikandi ɲiŋ buŋ kono, a volume talaa. Jee la volume talaa. Niŋ i be n jiibee kaŋ TV le to, woto i be n jiibee kaŋ telephone bala, i keemaa be i bala. A volume talaa, kana ɲiŋ dulaa moyi. N na ɲiŋ dulaa le faŋo, a kuniyaata, a fatiyaata, a dimoo koleyaata ka a muɲa ka tambi baanindiroo ti. Haa, somebody, taa misikoo ke, i ye bo ɲiŋ siiriŋ ɲiŋ TikTok kono jaŋ, ɲiŋ social media jaŋ, taa bo ɲiŋ Facebook, taa i la misikoo ke, you are a failed artist. Somebody, ite ɲiŋ dulaa bula, ite a dookuwo la baŋ. My brother, i daajikoo niŋ i ye a faliŋ, n be jaŋ bula la le. Haa, i ka miŋ ke moolu la, n ka wo le fo. Niŋ i ye wo bula rek, n be jaŋ bula la le. Nte maŋ ke artistoo ti. Ŋa artism le bula jee, nte am an activist. Internetoo diyaamoo wo le mu n na dookuwo ti. Society ɲiŋ tolita le, a kosota, ka a janaaba kuu. Ite be moolu le kono miŋ ye ɲiŋ society bee kosondi ka a bee tolindi. N be society kuu kaŋ, i ko ŋa bo jaŋ, ite mu moo nooriŋo le ti. So kana naa naŋ jaŋ, i ye n na misikoo demote. N na misikoo a demote. Bari viewersolu bee ka a loŋ ne ko i sisoo kono kuu le be jee, ɲiŋ teŋ kenseŋ ti. Ka somebody koŋ, soŋo le be jee. Ɲiŋ buka moo too fo de. I soŋo a ye wo le maa. I ka sii dulaa to, ali ka n na kuwolu kaccaa. I ka sii dulaa to, ali ka n na kuwolu kaccaa. Soŋo le be ali la. I faŋo ye a loŋ ko nene maŋ i je in real life. I faŋo ye a loŋ ko nte maŋ ite too loŋ. Ite faŋo ye a loŋ ko i wuluu kundaa n maŋ jee loŋ. Nte ŋa daajikoolu dammaa le kumandi i ye i faŋ je jee. I ka taa n na misikoo corrupt. I ka naa i ka n buli n na page to. My brother, niŋ i maŋ like, a fo i maŋ like. Ntolu buka moo too kumandi, n maŋ moo loŋ. Ntolu ka daajikoo le kumandi. Ala le nte tuŋ ka wo ɲaama. Kana kamfaa nte bulu. Kamfaa Ala bulu miŋ ye n daa. Because nte maŋ n faŋ daa, wo le nte topatoo. Ate le nte topatoo, ate blame. Bari komi i mu fulankafu diŋo le ti, i ka i siŋo sawundi Ala la, i ka nte blame, i ka a moyi niŋ nte le n faŋ daa. A startta daameŋ to, ɲanta taa la wo le to. Kun fayakunoo miŋ ye nte daa, ɲiŋ neŋ kesoo dina aniŋ a hakkiloo. Taa wo yaa, a fo a ye ko i la ɲiŋ daaroo mistakoo le mu. I ye ate blame. Bari komi fulankafu diŋo, ka ate identify moolu kono, ka a detect, a very easy ta le. A easy ta baake. Wo be ɲaadii le, daajikoo fo. Niŋ fulankafu diŋo le mu a ti, i ka a muta le tap. Muŋ ne i maŋ a je, i be busy jaŋ. Kana a fo kewolu bee, kana a fo kewolu bee. They know what I'm saying. They definitely know what I'm saying. Somebody, kaŋo sumuyandi. I te lafi la i la. Gambianoo maŋ lafi somebody la de. Gambianoo te lafi la somebody la. Gambianoo ka lafi le kuma fo a ye miŋ be diyaa la a tuloo ye. A ye i muta baadiŋo ti. Ate ka miŋ ke wo dandi, i ye a halaaliyandi ate ye rek, ite le mu a baadiŋo ti. Bari a ka miŋ ke a jawumaa niŋ a kosoriŋo, niŋ i ka wo fo doroŋ, ite mu a la ennemi le ti. A ka miŋ ke daajika sunkaŋo to, niŋ moo sotota miŋ ka wo fo, ite maŋ ke a baadiŋ ti. Feŋ nooriŋo le ka diyaa ate ye. Ali ŋa taa jee. My sister, i la futuwo kono, you rather stay in a relationship better. than to be in a marriage, so-called marriage. I be ɲiŋ marriage miŋ kono, it's a so-called marriage. Yes. I keemaa, a maŋ respectoo dii i la i la marriage kono, wo mu tooɲaa le ti. Gambian kewo buka respectoo dii a la musoo la. Miŋ ye a kanu, a ka wo le yap. Miŋ futuuta a ye, a ka wo le yap. Miŋ ye a la heart dii a la, a ka wo le yap. I la ɲiŋ futuwo, too dammaa le be a kuntu. Bari hani relationship wolu faŋo fisiyaata a ti. Na tooɲaa fo, my sister. I la ɲiŋ futuwo, hani relationship wolu fisiyaata a ti. Bari m maŋ wo dandi de. A maŋ ke m be relationship wolu halaaliyandi kaŋ de. Relationship wolu la performance niŋ a doo niŋ ka ɲoo keeyaa. Relationship wo doolu ye wo soto. Wo le faŋ fisiyaata i la ɲiŋ futuwo ti, ite la ɲiŋ futuwo, respectoo te jee. Responsibility ke, i keemaa ka i boori a la. I ye a niŋ musoolu muta. A be busy riŋ social media, a be musu doo le fanaŋ na kuwo to. N tooɲaa fo n faniyaa. Niŋ i ye futuwo baŋ, i too ye kuyaa. Bari i be taama kaŋ miŋ kono jee to. Bari billahi wala taala, Ala ɲanta ka kuu kiliŋ ne ke nuŋ, wo be beteyaa la baake, man. I ye a kata moolu fanaŋ, i ka a loŋ miŋ be moolu la futuu buŋ kono aniŋ hakkiloolu kono. Moo fula be futuuriŋ ɲoo ye, ka moo salteeriŋo identify. Dukar na wuluulaalu ɲanta i tuŋ kaŋ na le, puru i ye a je komi ko diŋolu niŋ miŋ be futuuriŋ, i ye a la salteeness je. Niŋ Ala ye wo ke, a be beteyaa la baake. Bari inshallah, ite le kuwo be noo. Mina la m be tara la jee, inshallah. Billahi wala tallahi. My sister, i keemaa. I keemaa. Wallahi, i ye a tara le futuwo faŋ puru ka i faŋ convince ka ɲina i la kambaanoo la. Bari musoo doolu maŋ ɲina i la kambaanoolu la because of kewo la stand inside that futuwo. Niŋ i keemaa ye i kamfandi, billahi, i hakkiloo ka bula i la wo kambaanoo la, miŋ bula a la kuwo kamma. Ŋa tooɲaa fo. Kewo doo be jee, moo kende baa a lafita i futuu la. I taata i laa miŋ buloo kono. Hani kabi i maŋ ɲina noo wo kambaanoo la kuwo la, ate le ye a saabu. Hakketo muŋ, konkoo be faa la, disrespectoo, ka taa musoolu jeene, i ka a niŋ musoolu muta, a ka i neŋ, ka kuyaa jurumoo buŋ kono, ka i niyo detendi, hani ka i samba restaurant to, classic one, a maŋ wo ke noo. I ko i be wo niŋ wo kambaani kenseŋo laa la. Wallahi, komi m maŋ a loŋ i ye jumaa le tooɲee de, Ala taata i harijee ɲiŋ ke siifaa la, bari a maŋ baraka. I ye moo le tooɲee. Ala be wo le ɲamoo joo kaŋ ɲiŋ kewo la, a ye i futundi miŋ ye. Bari niŋ i keemaa beteyaata, a be faliŋ na le kabiriŋ bii. Niŋ i keemaa beteyaata, within 1 week, i be reactionoo je la a la buŋ kono. Because muŋ ne mu, ate le be dookuwo ke kaŋ. Moo keme kelendoo le ka diyaa n ye diina kiliŋ ti. M maŋ lafi ka tiɲaa kono to. Because i la futuwo m maŋ a loŋ a be ɲaameŋ de. Bari n ka miŋ fo wo le be laariŋ i la futuwo kono. Nte maŋ ite loŋ. N ka miŋ fo wo le be i la futuwo kono. Can you imagine, n felenti m be a fo kaŋ exactly miŋ be laariŋ i la futuwo kono. Sakantuma niŋ ŋa i loŋ personally. I keemaa be i bula la, woto a ye réglé. Niŋ ŋa moo wo moo keemaa loŋ a be réglé la. Wo mu forcé le, fixe le mu wo ti. Bari muŋ noŋ, kewolu be disassociate. I maŋ lafi i la musoolu ye n loŋ, i maŋ lafi i niŋ i la musoolu be nte loŋ. Kewo doolu bi jee, i be a kata kaŋ ne puru n na musoo niŋ somebody kana ke teeri ti. Ŋa wo understand, because i ka i bori ɲiŋ ne la. Ŋa wo loŋ baake, i ka i bori neŋolu la. Haa. I la futuwo maŋ respectoo soto, a maŋ respectoo soto. Doolu bi jee le fo fed up ta le fo labaŋo ko, i ye a miira faŋ futuwo faŋ, futuwo faŋ. Muŋ ne faŋ mu futuwo ti? Futuwo barakata le. Bari musoo doolu le heart damage soto le fo labaŋ faŋ futuwo faŋ bala jaato i ye kuruntu i ye a landi. Muŋ ne faŋ mu futuwo ti? Jeenoo dammaa le mu futuwo ti. Feŋ te jee. Aniŋ dee bee kaaɲanta le. My sister, I know i niŋ kee fuuriŋo le benta. Wo le ye i dismantle, a ye i la heart bee tiɲaa. Fo labaŋ futuwo i ka a niŋ date faŋ. I ka futuwo niŋ date kaaɲandi. Nte maŋ i muta kasi la de. Because kee faloo i niŋ wo le benta. Wo le ye a saabu futuwo niŋ date i ye a kaaɲandi. Kunuŋ i buka futuwo niŋ date kaaɲandi. Wo le ye a saabu i ye i muɲa i futuuta futuwo la. A la siloo la. Very sad. Gambian kewo ka bori a la responsibility la le. A buka a taa. Musoo le ka struggle ka diŋolu balundi. A ye musoo niŋ a diŋolu fuck off. Musoo struggle ka diŋolu balundi fo a ye meŋ. Niŋ diŋolu benta, a ye bori naŋ. Ka lafi ka diŋolu muta friendsolu ti. A la friendoo ti ka diŋolu muta, haa, nte le mu ali faamaa ti. Hey, somebody, wo dulaa bula. Kana jeemaa. Musoolu minnu be diŋolu balundi kaŋ, kana jeemaa. Niŋ i ye wo maa rek musoo doo be kumboo la le. Because wo kewo ye a jamfaa ɲaameŋ, wo kewo niŋ a talaata ɲaameŋ, wo kewo daajika salteeriŋo miŋ taamandi a kaŋ, a ye a niŋ dindiŋolu bula. Niŋ i ko i bi taa la woto doroŋ, somebody, i be a kumbondi la. Jee bula, m bi naa woto le special. M bi naa woto le. Ali Gambian kewolu karaŋ, janniŋ ali ka ali faŋ dii la. A karaŋ baake. Gambian kewo. Gambian kewo. Ali n lamoyi niŋ hakkiloo la. Niŋ a be i ɲiniŋ na ka kuma diimaalu fo. Niŋ a ye wo kuma diimaalu fo, a taata fo a ye i soto. Anduŋ a la ɲinindiroo kono jeene kumoo le a ka i fo le. Niŋ a be chess kaŋ, a ka a fo romantic, a ye jeene kuu diyaamoo noo kendeke, billahi, wallahi, tallahi, kabiriŋ Ala baa naati la ɲiŋ duniyaa. Jeene kuu diyaamoo, a ye wo le foloo subjectoo ɲiniŋ. Kabiriŋ a ye wo subjectoo tanka, a barakanta, i ye a tara a maŋ hani sector tanka fo jeene kuwo. So tuma la miŋ na a be i ɲiniŋ na, niŋ a ye jeene kuwo soto i la rek, niŋ a ye i landi. A ye i landi ɲaameŋ tenteŋ doroŋ a banta. I si a loŋ ko a ka i yabu wo le, first jeenoo, a ye miŋ soto i la, a ka i yabu wo le kono. Niŋ a ye i soto jeenoo la rek a banta, respectoo bota ali teema le. I ka a je le kuluubaliyaa daajikoolu ka naa. Miŋ diyaata a ka wo le ke, because a ye miŋ soto, a ye a soto cheapness le kono. Waati doo a ka a fo le ko niŋ a ye i nenendi, i sondomoo be jarabi la le, because niŋ a ye i maa. So niŋ a ye i maa, ite naata ke musoo ti miŋ ye a loŋ ko daal a maari tumoo, wo te taama niŋ a be i maa la. Kuwo le ali ye a enjoy le kendeke, ite sondomoo ka siŋ kuwo le to kendeke. A ye two step taa ka move, niŋ i ye jamfaa la siidoo je a to rek, i ka a je le i buka suutoo comfortable meŋ noo soto. So i ka doolu je le. I ka musoolu soto jaŋ ne. I la musoolu bula te taa Afrika, i taa maaroo la woto. I ye doolu je i be Afrika. African musoo maŋ a la African kewo manankuŋ noo. A be internetoo kono ka tubaabuduu musoolu chase. Gambian kewo niŋ i niŋ a be ɲoo bulu, jeenoo niŋ a ye wo soto i la doroŋ, after jeenoo koolaa kuluubaliyaa. Yes. A te i chase la, a maŋ jeene kumoo fo i ye. Anduŋ a la responsibility, wo mu misaali fee, niŋ i la mobiloo tiɲaata, i ye a daani kodoo la, i ka a ko mobiloo saŋ n ye. Niŋ i niŋ a maŋ futuu foloo, a si wo taa le ka a use, ka i use foloo, ka i maa, niŋ a pareeta, futuu kumoo ali miŋ fo, a ye i jamfaa. Kabiriŋ i niŋ a be kanoo kono, i te i la hadiyaa la. I la mobiloo tiɲaata janniŋ a ka i futuu, i ye wo fo a ye. Niŋ i ye wo fo a ye, wo mu good weapon ne ti puru a ye doliŋolu laa. Janniŋ a be i futuu la, a ye i maa foloo, niŋ a ye i maa, a ye i dompa, a te naa i futuu la. Niŋ i niŋ a be futuwo kono, i ye a daani kodoo la. Wo kodoo ɲiŋ a be wo le taa la. Anytime niŋ i niŋ a sonkata, a be a fo la ite jarabita le, ite ka a daani kodoo la le, mais i ɲaa loo i siŋ kumba kaŋ. Waati doo fanaŋ niŋ a ye a loŋ ko i ka a daani kodoo la, anduŋ a la responsibility a ɲanta wo le taa la. I ka a je le niŋ a maŋ a la responsibility taa, a be i bori kaŋ a la. A ka daajikoo doolu perform buŋ kono, i buka haaɲi ka a daani kodoo la, i buka haaɲi ka i la problemoo landi a ye, because munuŋ a daajikoo ye a sunkandi buŋ kono fo labaŋ saayiŋ daaniri kuwo faŋ i buka haaɲi a la. Gambian kewo. Yes. Ɲiŋ dulaa to m batu ŋa a duku duku. Gambian kewo, niŋ i niŋ a be ɲoo bulu, niŋ a ye a loŋ ko kati a ye kuma baalu le fo a ye, wuliyaalu fo a ye, a ye i futuu wuliyaa le kaŋ, a ye a faŋ ke ko ate be kuwolu fulfill la le. A be a kata kaŋ ko a be rest la le. A ye i kiss naŋ, a ye i kenkeŋ fo a ye i futundi ate ye. Niŋ a ye a loŋ ko kati a ye laahidi miŋ laa, a ɲanta wo le ke la le. A ka muŋ ne ke? A ka try le a ye confusionoo sama naŋ buŋ kono, a daa kuntu i la, kuyaa foloo niŋ a ye a daa kuntu i la. Wo sunkaŋ ka miŋ yitandi la wo le miŋ ti ko, i la situationoo handle ka naa daani kodi la. Ali ŋa wuuri, somebody. N ko i ko Gambian kewo, i niŋ a ka tara buŋ kono le de. A ɲanta responsibility miŋ taa la. Niŋ a ye a loŋ ko kabiriŋ tuma la miŋ na a be futuu kuwo to, wo futuwo to a ye wuliyaalu fo, a ye a faŋ soso, a ye a faŋ tiba, a ye a faŋ siti fo a jaata ŋaw. Bari i ko niŋ i daa ye i duŋ, duuma be fara la le. Buudaa ye i kali, buwo ye i kali. Buudaa le be fara la, bari buwo be finti la le. Gambian kewolu ye i faŋ siti le fo i jaata ŋawu. I ye musoo jikindi naŋ, i ye a futuu. I ko musoo ko niŋ ŋa i futuu i be niisoolu le domo la. Baalu, saajiyolu, minaŋolu. I ye a faŋ satoo le be laariŋ buŋ kono. A ye musoo kenkeŋ naŋ, wo niŋ jikoo naata ko a be minaŋolu le domo la. Saajiyolu niŋ baalu niŋ niisoolu. A taata a tara mono miŋo le be wo to, satoo. I ka a je le waatoo doolu niŋ a ye i kenkeŋ, a ye i dundi futuwo kono, a ye bundaa soro, responsibility a ɲanta minnu taa la. A ka a tara a ye confusion naati futuwo kono, pour ɲiŋ kamma ka bori wo responsibility la. Niŋ a be bori la a la, a ka kuyaa le dundi buŋ kono, wo kuyaa ɲiŋ, a ye bantambiloo laa jee to. Anduŋ i ka a daajikoo je ka a loŋ ko kati ɲiŋ problemoolu minnu be m bulu, financial kuwo, n te haɲi la a fo la a ye. Because n ka daajikoo miŋ je, hakiloo be kuŋ kono muŋ ne la, tameeroo niŋ kisikisiroo. Ɲaa be kuŋ kono felooroo la. N ka ɲiŋ kewo daajikoo je ɲaamiŋ. No, nte te haɲi la ka n na problemoo fo ɲiŋ ye. Ka a fo ko muŋ to n sokkodoo, ŋa téléphone kutoo saŋ, samatoo saŋ n ye, baagoo saŋ n ye, wigoolu saŋ n ye, dendikoo kara n ye. No. Musoo doolu la buŋ kono, kuluubaliyaa lanna tambita le, aniŋ feeyaa niŋ jamfaa daajikoo niŋ tiɲaa lanna tambita jee le, aniŋ confusion niŋ detoo niŋ niitooroo. Fo musoo be jee le, a buka haɲi ka a fo a keemaa ye ko ɲiŋ ne mu n na problemoo ti. Musu wo musu bi jee a ka n lamoyi, ali a ɲininkaa a la futuu buŋ kono miŋ be jee. A be a fo la billahi wallahi tallahi, atolu le maŋ a loŋ Samba Dee ka miŋ fo, bari Samba Dee ka miŋ fo, ntolu ŋa a loŋ ne. Kewolu te a loŋ na n ka miŋ fo. Bari kee dantaŋolu be jee, wolu be a loŋ na n ka miŋ fo. Kewolu minnu maŋ futuu foloo, wolu te a loŋ na n ka miŋ fo. Bari kewolu minnu be futuuriŋ, i lafita i la futuwolu baŋ na, woto i be jamfaa la, woto i la musoolu jamfaa. Wolu ye a understand Samba Dee ka miŋ fo responsibility. Sector jamaa le be a la. I la futuwo horoma, kana cheating niŋ faniyaa fo, play out. Responsibility taa, moolu ye i je looriŋ wo stepo kaŋ. Kewo doolu ye wo le foloo tiɲaa. Jeenoo saatee kono, wuliyaa fo saatee kono, musoolu kaŋ saateelu kono. Telephone sex, internetolu kono, i be musu wo musu je la jee rek, i ye a la nomba taa naŋ. I taata, i ka i la musoolu bula jee, i taa Gambia, i taa feeyaa la jee. Doolu faŋolu be Gambia, niŋ i la musoolu be jee. Niŋ i ye wo Gambia musoolu ɲininkaa, i keemaa ye responsibility taa le baŋ? A maŋ siyaa de. Wo dulanto. Way, a depend le kewo be family miŋ kono. Family, itolu le ka a dii kewo la, kewo ye a dii a la musoo la, because a la moolu be tubaabuduŋ. Bari i ka musoo doolu je be Gambia, i keemaalu maŋ i la responsibility li taa, anduŋ i keemaalu maŋ taama. Bari i keemaalu be busy riŋ internet. Sunkutu ɲinoo, kulapu taa, ka taa tubaabuduŋ sunkutoolu, musoolu safee naŋ, jeegoolu. Tubaabu musoo be jaŋ, a jeegoo. Musoo be suwo kono, a niŋ a keemaa. Wo maŋ a keemaa, wo maŋ a la musoo responsible. Wo le ka a ke naa tubaabu musoo responsible. Wolu faŋolu kuluubaliyaata a bee ti. Ite ye musoo soto Afrique, ite maŋ wo responsible. Aniŋ wo musoo faŋo be bataariŋ i bulu jee. Tubaabuduŋ musoo, miŋ ye a loŋ ko a si i niŋ i la family bee responsible. Ite ko ite ka taa wo le responsible. N ko i ye a je le. Fuwaaroo doolu kuluubaliyaata baake le, man. No, futuu kewo doolu kuluubaliyaata baake le, man. N ka miŋ fo, tubaabu, Afrika kewolu, itolu le ka tara social media jaŋ. Tubaabuduŋ musoolu be safee la. Because muŋ ne mu, opportunity ɲinilaalu le mu wolu ti. Wolu be lafiriŋ ka naa Europe le. Ite ye a loŋ ko ɲiŋ mu a la musoo, a si i niŋ i la family bee responsible. Ite maŋ i la musoo faŋo responsible noo, i ko ite lafita musu fulanjaŋo le la. Wo be muntoo le tubaabuduŋ? A si i baamaa responsible, a ye i faamaa responsible, a ye i la sister responsible, a ye i dookoomaa responsible. Niŋ i ye musoo soto, i la musoo niŋ i diŋo la, a bee responsible. Ntolu la ɲinnu mu diriyanke le ti de. Ɲinnu. Afrika kewo buka ɲiŋ responsible de. Gambian musoo, hani a tara a be Afrika faŋo, niŋ i ye a la struggle je, i ka a loŋ ko kati ɲiŋ mu musoolu ti miŋ bambanta. African musoolu be jee le minnu ye a loŋ ko wolu nene maŋ taama. But wolu le bambanta kewolu ti. Niŋ a naata ka responsibility, futuwo responsibility taki. Saayiŋ sawunta le m be Afrika le. Tubaabuduŋ musoolu kana a miira komiŋ ko, itolu minnu be tubaabuduŋ jaŋ, itolu maŋ responsibility noo de. M be Afrika maafaŋolu la saayiŋ. African musoolu. Way, jamaa baalu be jee wolu dunta futuwo kono, fo i la futuwo banta. Wolu ye position o role miŋ play. I keemaa ka a loŋ ko kati billahi, ɲiŋ musoo le ɲiŋ kordaa muta. N na ɲiŋ futuwo, ɲiŋ musoo le a muta. I si naa wo kewo je a be banta nak, a be siiriŋ geeto to, a te a taboo la, a niŋ a la boysolu. Cur, billahi. No, saayiŋ dafa over pain nak. Billahi. My brother, bo geeto to, i taa ite musoo maakoyi. Ite moo fuuriŋo, wo futuwo musoo le ye a muta. N ko i ko hani ɲiŋ tubaabuduŋ futuwolu faŋolu minnu be jaŋ, musoolu le wo futuwo muta. Billahi, wallahi, tallahi. Ɲinnu minnu be ka n jiibee, ali taa i la buŋolu kono jiibee. Moo wo moo bi jee a ka n jiibee, mu kewo ti, mu musoo ti, i la futuwo, a kono jiibee, musoo la position le bambanta, ate le wo futuwo muta. She is the key player. Bari i be jaŋ social media, niŋ moolu ye i je i be a fo la, ba billahi, ɲiŋ kewo de moo fi touch. I daalu be diyaariŋ, TikTok live, niŋ i taata jee, i ye tara i be live la, i be jee i be i daalu diyandi la, i ye taa Facebook live i be diyaamu la, i ye taa jee kulopolu to, tubaabuduŋ jaŋ, Afrika be busy riŋ geetolu to, i ye kewolu je, N ko i ye Gambian kewo futuwo ɲiŋ musoo le ka a muta. Gambian kewo buka a la futuwo muta. Gambian musoo le ka futuwo muta. Without Gambian musoo la stand aniŋ a buloo, ɲiŋ futuwo bee tiɲaata. N tooɲaa faŋ faniyaa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ka n je le club to taa diyaata n ye, ka taa social media diyaata moolu ye. Ka i paree toj fii nak, ñu ñoo ko mun. Ŋa bori, ŋa taa ŋa musoo doo je miŋ ye a loŋ ko sunkutu la bala jaatoo beteyaariŋ. Ŋa n faŋ kiwtindi, ka montoori baalu siti, ceeni baalu duŋ, niŋ kosoo be i bulu, i ye kosoo laa nektayoo fadi, kuloo siransi i ye a landi, wo kuloo faŋo fo i ye wo dadaa miniyaŋ kuloo le baŋ, nte maŋ a loŋ. A wo bee topatoo a faŋ jentalindi. Niŋ i ye a je i be a fo la ɲiŋ musu kewo santo, n ko Gambian kewo. Niŋ i maŋ a loŋ i be bataa la le. A bee kenseŋ fake life le diyaata ntolu ye. Bari n na futuwolu, n na musoolu le ka i muta. Billahi, wallahi, tallahi, Gambian musoo ka muɲoo miŋ taa futuwo kono, kewo ka kuluubaliyaa miŋ ke futuwo kono, a maŋ ke kiliŋ ti. I ko haa alikiyaama, musoolu le be faa la jahannamoo kono. Saayiŋ ali ŋa ɲiŋ dulaa bondi ɲoo to. Ali ŋa taa futuwo la karoo la. Niŋ a naata Gambian kewolu niŋ Gambian musoolu la, i ko ali ŋa taa alikiyaama, kiitiyo ye taama. Gambian musoo miŋ be taa arijanoo kono, aniŋ Gambian kewo miŋ be taa arijanoo kono, Gambian musoolu le be ke la majority arijanoo kono. Niŋ jahannamoo lemu, Gambian kewolu be ke la the majority ti ever in the history of this country, minnu be taa jahannama. Itolu le, n na musoolu le ka i muɲa. N na musoolu le ka, niŋ i ye tooɲee faŋ, i ka i muɲa. Niŋ i ye n tooɲee, ntolu ko problemoo te baŋ na. Niŋ ntolu ŋa i tooɲee, alifaalu ka diyaamu. Niŋ ntolu ŋa i tooɲee, ntolu le faŋolu ka diyaamu waatoo doo le, i ye problemoo solve, forgive and forget. Bari niŋ itolu le ntolu tooɲee mistakeoo kaŋ, timmabaliyaa kaŋ, ntolu ko wo problemoo te baŋ na, aduŋ n ka wo faŋo use le ka futuwo baŋ a la. Can you imagine? I la musoo ye i muta cheating na, a ye i muta wuliyaa fo la, telefonoo kono musoolu be jee, i be yaayi la, i maŋ a respect wo buŋ kono, kuu wo kuu, financial, i maŋ loo a ye, responsibility, i maŋ loo a ye, wo ye wo bee muɲoo taa ite ye. Niŋ wo ye ite kumandiŋ fo ite ye, i kampaata, i lafita ka wo use ka wo ke futuu bandaŋo ti. Hakkiloo, Gambian kewolu be loodi la jahannamoo kono le, niŋ a naata kiitiyo le ko balafaa ti jee, sariyaŋo le ɲanta taama la, jahannamoo. Hey, Gambian futuwo, musoo le ka a muta. Gambian futuwo, musoo le ka a muta. Billahi wala dara musoo le ka a muta. A maŋ ke ka a fo ko musoolu jayi, i ye feŋ, ɲiŋ te jayiri kuu ti. Moo wo moo be i la buŋ kono, i ye musoo miŋ futuu, a be looriŋ stand miŋ to, i ye wo loŋ ne. Billahi, my brother, i ye wo loŋ ne. I kana i nakari, i ye wo loŋ ne. I ye wo loŋ ne. Bari kana a je komiŋ ko Gambian kewo le, a ko ate le be looriŋ a la futuwo kunto, ate le wo bee topatoo. Way. Tenkuŋ waay. Tenkuŋ. Bii le be n na nomba taa la n na ɲiŋ pejoo to jaŋ. N na ɲiŋ pejoo to. Gambian kewolu be n call la naŋ. I ka wo le ke. Niŋ i diyaamuta i ka n na nomba taa n na ɲiŋ pejoo to jaŋ. I ye n call naŋ. Haa, bro, bii i la programmoo de i mistake ta kuu kiliŋ na. Haa, i ye a loŋ komiŋ Gambian musoo doolu fanaŋ bi jee, doolu fanaŋ bi jee, wolu la kuwolu koleyaata, doolu fanaŋ be jee. Doolu fanaŋ, haa, kabari, kabari, ka naa ka kuwo doolu naati, ko ka confusionoo sama naŋ. A te ke la. A te ke la. A te ke la. I ye a loŋ ŋa musu feeyaalaalu fo jaŋ ne. Wolu be naa la le. N be wo programmoo sama la naŋ musu feeyaalaalu. Kewolu minnu ye i la musoolu muta feeyaa la. Bari i ka Gambian kewo je le jamaa jamaa, niŋ a be musoo accuse la feeyaa la. Komi niŋ musoo niŋ kambaanoo be kacaa kaŋ a maŋ miŋ loŋ. A ko wo mu feeyaa le ti. Jamaa jamaa a ka lafi wo le try ka a ke degee ti, ka tulisee boŋ a kono, ka taa a la musoo la dendika koyoo bee nondi degee niŋ tulisee la. Anduŋ a ka a loŋ ko kat, ɲiŋ te the tangible evidence pour que i la musoo nondi a la. Bari ate la musoo ka a muta miŋ na, wo mu jeenoo faŋo le ti, wo faŋo dammaa dammaa mu kuu salteeriŋo le ti. Niŋ i maŋ a loŋ i ka bataa le waay. Gambian kewo, niŋ i maŋ a loŋ i ka bataa le, my friend. Niŋ i maŋ Gambian kewo loŋ, bataa doroŋ. I ka bataa le noo. Ŋa ɲoo loŋ ne. Ŋa ɲoo loŋ ne. Gambian musoolu minnu futuuta Gambian kewo le. Ali i read. Ali i read. Ali i read. Musu feeyaalaalu be jee le. I be jee le. Moo kana wo caakantoo muta jaŋ. I be jee le. Bari niŋ a naata futuwo la, stand, futuwo kono, Gambian musoo le ka futuwo muta. Ate le ka part play. A ka a play kendeke. Wo le la n maŋ lafi n dinkuwo fo la. Minnu ye i diŋolu niŋ i la musoolu bula. Niŋ n naata wo programmoo samandi, ŋa musoolu be kumboo la fo i lafi faa la. Haa. Niŋ ŋa wo programmoo samandi, musoolu be. Haa. Saayiŋ ŋa n ɲaa biti, ŋa bori niŋ diboo la saayiŋ. Ŋa ɲoo moomoo diboo kono. Gambian kewo, dibi kuwo le ka diyaa a ye. Niŋ i be ate la programmoo sama la, weeroolu duŋ, suutoo, i ye i ɲaa maabo, bayiri ate dibi kuwo i niŋ a ka ɲoo moyi noo wo le to. A be wo le ɲaa. N ko, my sister, niŋ ali niŋ ntolu be futuu la, responsibility foloo sunkaŋo taa kewo to. Fulanjaŋo, daajikoo miŋ mu respectoo ti i la futuwo kono, hani kuu te jee a ye respectoo dii i la. I ye a je respectoo niŋ kewo ye wo dii i la, hani i mu faloo le ti, i mu musu faloo le ti, i ka satisfy i la futuwo kono le. Respectoo ɲiniŋ kewo, niŋ i ye respectoo soto kewo bala, a bee le be a kono. Respectoo mu bootoo miŋ ti, a bee le be jee. Because niŋ a ye i respect, a te kumakaŋ doo fo la i ye. Niŋ a ye i respect, a te kuu maa la siloo kaŋ miŋ be i la suuta siinoo tiɲaa la, wo taa i la tiloo tiɲaa. Niŋ a ye i respect, i bala jaatoo be alihaaloo doo to, i la feŋo doolu be jee, minnu ye a loŋ ko i meeta i bulu, a bi taa kuwo doo ɲiniŋ na because muŋ ne mu i la alihaaloo. Niŋ a ye i respect, a be a loŋ na a be diyaamu la i ye ɲaameŋ. Niŋ a ye i respect, miŋ diyaata ite ye, wo le diyaata ate ye, miŋ kuyaata ite ye, wo le kuyaata a ye. Bari ka wo kee siifaa soto miŋ be i respect la, Gambian kewolu kono nte maŋ a je. No. A si ke noo, a sotota le de. A si ke noo, a sotota le. Kewo miŋ ye a la musoo respect Gambian kewolu kono, a si ke noo a sotota le. Bari niŋ i ye wo soto de, Ala tentu. My sister, niŋ i ye wo soto, Ala tentu. Kewo miŋ ye i respect. Way. Miŋ te jeene kuwo dandaŋ na jaŋ ka bo naŋ siloolu kaŋ ka a dundi i la futuwo kono. Miŋ te sila kaŋ musoolu cika la ka a dundi i la futuwo kono. Miŋ te i disrespect la, miŋ te finti la ka taa i la musoo doolu kaŋ. Miŋ te kumakaŋ kaŋ doolu fo la i ye ka kuyaa laa i buŋ kono. Miŋ ye a loŋ ko niŋ a suulata le a be i jeene la, niŋ a maŋ suula le a ye kuyaa dundi jee, wo taa i taa musoo doolu nooma. Because musoo doolu i la futuu buŋ kono, they are a sex machine. Kewo doolu niŋ i la musoolu maŋ tara ɲoo kaŋ. I keemaalu be liifiriŋ dulaa doo to, ite be liifiriŋ dulaa doo to. Kewo ɲiŋ niŋ a suulata i la, a ka naa a ye i maa. Niŋ a pareeta a ye sii a la buŋ kono. African musoo doolu be jee, i niŋ i keemaalu be ɲoo bulu le. I keemaa be tubaabuduu kono jaŋ, ite be Afrika jee to. I keemaa, i niŋ a buka suuta kaccaa ke noo kabiriŋ sutoo fo somandaa. A ka a fo i ye ko n ka taa laa le, i ye a fo a niŋ musoo doolu le ka kaccaa. Anduŋ wo musoolu aniŋ minnu ka kaccaa, wolu faŋolu be Gambia jee faŋo to le. A niŋ doolu ka kaccaa, wolu be jaŋ ne. Kewo doolu be jee, i la musoolu be jamfariŋ i la. I la musoolu be Gambia, itolu be jaŋ. I la musoo ka a fo a ye le ko n ka taa dookuwo la saama. I niŋ sunkutoo doolu ka kaccaa. I ka i la musoo neenee ka wo landi, i niŋ sunkutoo doolu ka taa ka kaccaa. Kewo doolu be jee, i la musoolu be Afrika, i la musoolu buka i soto noo telephone to kaccaa la. A niŋ musoo doolu si taa le kaccaa. Hani tubaabuduu jee a be fata fatariŋ jaŋ ne. Yes. Hani tubaabuduu jaŋ, a be fata fatariŋ jaŋ ne. I ka i la musoo bula jee, i niŋ sunkutoo doolu ka taa le ka kaccaa. I la musoo be fiririŋ. Miŋ ye a loŋ i niŋ a si kaccaa noo le. Because ali bee be saatee kiliŋ ne, a be a la buŋ kono, i be i la buŋ kono. Hani a tara a maŋ ke wo to, bari i la musoo, niŋ a satisfy-ta, i ɲanta satisfy la le. Niŋ a ye i soto kaccaa la, wo beteyaata a ye baake, wo ka diyaa a ye le. A sondomoo kono a lafita a keemaa le moyi la. A niŋ a keemaa lafita kaccaa la. Bari a keemaa hee naŋ, wo kuŋo be laariŋ musoo doolu bulu. Wo ye a faŋ dii musoo doolu la. Musoo ka tara line to, niŋ a ye a keemaa miss call, a miss call. A buka a soto noo. Ka a keemaa text, a keemaa ye a jaabi. Niŋ a keemaa niŋ a diyaamuta, waati doo a faŋ lanfundi. Wo to a keemaa fo a ye ko n ka taa moo le jiibee teŋ, n bi naa la. Wo to a keemaa fo ko saama faŋ n ka taa dookuwo la. Wo to a keemaa fo siinoolu be n damma to ŋa laa. Wo to a keemaa ye naa kaccaa ɲooyaa domandiŋ doo fari ka telefonoo landi. A niŋ sunkutu kenseŋolu tu a kaccaa la koteke. Yes. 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 I bi naa la le. I be a fo la ko n ka n na musoo la responsibility taa le. I ye a je le n be responsibility topicoo le la. I ye musu wo musu ɲininkaa, a fo a ye ko i keemaa, a la responsibility be ɲaadii le ɲiŋ futuwo kono? Bari doolu bi jee i la musoo yankankati le, fo i la musoo faŋo buka haaɲi faŋo ka diyaamu i la futuu buŋ kono positionoolu la. Because muŋ ne, kewo doo bi jee a la musoo yankankati le, fo a la musoo faŋo, a buka haaɲi ka diyaamu a teeroo le. Because kewo ɲiŋ ka a fo le ko haa, a ka na futuu kulloolu le samba banta. I ye a je ɲiŋ futuwo la kulloo, kewo doolu ye wo le taa i ka a use ka daaji ka salteeriŋo taamandi i la musoolu kuwo kono. Because muŋ ne, niŋ musoo diyaamuta a la futuu kuwo la banta, waatoo doolu niŋ i maŋ a lamoyi baake, i be a fo la moo la daa helebuta le, a ka taa a la futuu kuwo le samba banta. Bari kewo doo bi jee, kee kaafiroolu mata, a ka a la musoo yankankati. Niŋ musoo taata diyaamuta a teeroo le banta, a ye wo use, haa, i ka na futuu kulloolu le samba banta, my brother. I daajikoo le salteeta. I ka i la musoo coocoo, i ka a fo a ye ko haa, ka na futuu kulloolu samba banta. Ite ka miŋ ke a la buŋ kono, a buka a faŋ fo noo moo ye. I ye a dictate. Ite ka taa ate tiɲaa banta, i be jeenoo la banta, i be faniyaalu la banta, i ka taa kuuraŋo cika naŋ banke, i be musoolu deema kaŋ banta, i be jeenoo la banta. Ate taata a faŋ fo a la fureenoo ye. I ka a fo ko wo ka i la futuu kulloolu le samba banta. I salteeta le. I be miŋ na, niŋ Ala ye wo, no. Ala ye a loŋ ne i be miŋ na. Ala ye a loŋ ne kati i be miŋ na. I daajikoo le salteeta. Kana i la musoo batandi, kana futuu kulloo le samba banta. Ite ka miŋ ke a la buŋ kono duŋ? Bari i niŋ a te kele noo la, a niŋ i te loo noo la. Ate mu musoo le ti, ite mu kewo le ti. I ko a kana diyaamu fanaŋ, a ye faa. I faŋ fo, m baari musoo. Niŋ i faata jaŋ, moolu maŋ i faaɲaa loŋ. Fo ɲiŋ kewo ka wuli ka taa ka wandi diŋolu cika naŋ ka naa i yankaŋ kati wo daaji ka kiliŋo le, i maŋ i faŋ fo. Ali a fo i mu miŋ ti. Ali a fo i mu miŋ ti. I ka wo le ke, i ka taa le moolu yankaŋ kati, i ye i la musoolu yankaŋ kati. Niŋ i la musoo diyaamuta moo moo, a kana futuu kulloo le samba banta. A be a samba la banta le, i la position niŋ i la responsibility, niŋ i ye a taa, a te a fintindi la banta. Bari i daajikoo be salteeriŋ, i ko a ye wo kuburu, a be wo kuburu la noo ɲaadii, anduŋ ite nana siŋo be wo samatoo ɲiŋ kono. Haa? Wo be ke la noo ɲaadii le? Gambian kewo very wicked. Responsibility a buka wo taa, a buka a la responsibility taa. No. A buka a taa, i bi naa la le. I be a fo la ko haa, nte ŋa n na musoo respect le, nte ka n na musoo la responsibility le, i be wo fo la le. Muŋ na mbiroo, daa koloma kenseŋo buka a boyindi? Niŋ daa kenseŋo loŋ, moolu be i la daa kenseŋ diyaamoo noo. Daa kenseŋ, wo si sii noo jaŋ a ye i dadaa. A bee kenseŋ. Ali taa ali musoolu ɲininkaa, i be ɲiŋ positionoo miŋ kono, a be ɲaadii le? Wo musoo ye naa a faŋ fo ite ye. Kewo doolu be ɲiŋ internet, billahi, i be jutulee la le. Niŋ i ye i la musoolu ɲininkaa, i keemaa be looriŋ position jumaa le to ɲiŋ futuwo kono. Niŋ i ye wo kewo je faŋ, ko ate le ka tambi ite, i be jutu la a la le. Wallahi, my brother, i maŋ baraka. I la musoo le be sutura kaŋ. Ɲiŋ futuwo, i la musoo be siiriŋ kooma le. I la musoo, n te a ɲininkaa la. Bari niŋ a ye ɲiŋ video jiibee, anduŋ a niŋ ite bee kafuta ɲoo kaŋ, ali be ɲiŋ video lamoyi kaŋ, i sondomoo moo la, i te kuma fo la, i be i deyi la tuk. Kewo doolu bi jee be comment kaŋ. Niŋ i niŋ i la musoo be siiriŋ bii, a ka commentoo doo ke, a te a ke la. A te a noo la. Because a be daamiŋ, a be koronto la ɲiŋ video faŋ ka miŋ jiibee a ye baŋ. Kumakaŋo minnu ka fo a maŋ diyaa n ye. A ka tooɲaa le fo. N maŋ baraka n na musoo koto jaŋ. N maŋ n na responsibility taa. Anduŋ ɲiŋ musoo ye n muta kuu nooriŋ jamaa le la. N maŋ a respect. So nte ka ɲiŋ miŋ bee fo teŋ de, i ye a miira kewo doolu be comment kaŋ jaŋ, niŋ i la musoo be i bala i be comment la teŋ de. I te comment la. I ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Ɲinnu ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Haa, i ye a loŋ ne. Bari i bi naa la le comment. Videolu be baŋ na, ali be je la i bi naa la i be comment la. Haa, kana a fo Gambian kewolu bee. Haa, kana a fo Gambian kewolu bee. Haa, Samba de, ite faŋo mu Gambian kewo le ti. N mu Gambian kewo le ti. N na musoolu felenti. I ye a loŋ n ka naa Facebook live le, waati doo la, ali ka n je n ka n na musoo debe. Wo faŋo mu koomanto le ti. Kabiriŋ n na wo page doo funti. Waati doo ali ka a je le faŋ n ka finti, n ka denkiloo laa n na musoo ye. Ali ka a je waati doo n ka denkiloo. Wo faŋo dammaa kaaɲanta, nte duŋ na baake de. Bari niŋ i ko i be n ke la Gambian kewo ti, n be soŋ na n ke Gambian kewo ti. Bari daliiloo miŋ ye a saabu i ye n involve jee. I la comment section o, i la commentoo, a ka feŋ ne sunkaŋ tandi ntolu la jee. I ka nte ɲapi jee, i ka nte dundi jee. I la commentoo ka a tandi n na le komi ko, soŋo be i la de, soŋo be i la. Wo lemu, ali comment section olu korosi baake. I faŋo be a loŋ na ko, i la janka sunkaŋ ne, ite miŋ ka comment me trust. A be wo le ɲaa, bari n ka miŋ fo ali ye, bari musoolu, ali karaŋ Gambian kewolu la. Gambian kewo ka futuu a ye koleyaa le mu. Yankaŋ katoo doroŋ. Fo niŋ Ala ye mantaa beŋ a ye i so kendemaa la. Minnu ye a loŋ ko i futuuta, i la futuwolu banta. Fo i futuuta koteŋ hani kabii a siifaa kiliŋo lemu. I give up ta Gambian kee kuwolu la. Doolu faŋo bi jee ko niŋ i la futuwolu banta, i te futuu la koteŋ, a banta le. Cause Gambian kewo. Anduŋ n ka a moyi ka a fo ko, i ye a loŋ komi nte maŋ harijee kee kende soto la Samba de, wo le mu nte la problem, kee kende ko soto nte maŋ harijee wo la. My bro, my sister, ɲiŋ has nothing to do kee kende soto. I la bankoo kewolu le maŋ baraka. This has nothing to do with i harijee kee kende soto feŋ. No, a maŋ ke wo ti. Bankoo kewolu le be wo ɲaa. Haa, ite le bi taa la doroŋ one day for one day rek i ye a je komi fisiyaariŋo fele, n batu niŋ wo ye a manage. Bari i bi naa la i be comment la. I be a fo la kana a fo kewolu bee. Nte ŋa miŋ, i bula i taa ye n neŋ woto i naa ye comment. Wo nte ntelu problem, bari sister, n lafita ite le ye n lamoyi niŋ hakkiloo la ite ye. N lafita le ite le ye n lamoyi niŋ hakkiloo la. N lafita le ite le ye karaŋo taa jee. N lafita le ite le ye a loŋ Samba de ka miŋ fo. Anduŋ i ye a loŋ ne Samba de ka miŋ fo. Walla i la futuwo. Hani relationship o doolu le faŋolu fisiyaata a ti. N tooɲaa fo n faniyaa. A be wo ɲaa kewo ɲiŋ ne mu. A maŋ lafi. A maŋ baraka. Kacaa diyaata. N be loo la le jaŋ foloo. N ŋa two step taa, saama n be muruŋ na naŋ. Haa. Yoo, ali bee si a loŋ wo ɲaama ko, n bi taa, n na moo jamaalu faŋolu be bo kaŋ naŋ saatewo doo to, i ko i ka taa n tara Brescia le. Yoo, Brescia, n be play kaŋ jee le sibitoo. N ŋa programme soto Brescia Centrale to. Programme, n ŋa show le soto jee to, n be play kaŋ jee to. Ali ye naa n ŋa nataaloolu taa, ali ye a kii ali keemaalu ye. Ŋa le be a fo la ko, a be wo faŋo use la le, a ye futuwo baŋ wo la. Saayiŋ i ka Samba de la programme le bayindi saayiŋ. I ka wo ke ɲiŋ futuwo nendirilaŋo ti. Muŋ ne ye samba jee? Brescia Saturday n be play kaŋ jee. N ɲanta play la Rome fanaŋ, 17. N be play la Rome. Wo fanaŋ n na moo kende jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko n niŋ i ɲanta ɲoo je la. N na ɲiŋ this year fintoo tenteŋ a beteyaata baake pour ŋa n na moo kendoolu je. Telephone to kacaa, telephone to ka ɲoo fele telephone to. A kaaɲanta le saayiŋ. Yoo, Rome koolu fanaŋ ali si stand by ko n bi naa la jee le, 17, inshallahu, niŋ Ala sonta. 17 n be play la Rome. Aduŋ fanaŋ n be play la 24th, wo le be ke la muntoo ti, wo le be ke la jaŋ ti, Genova. 24th n be play la Genova, inshallahu. Pour ali bee se wo kalamuta, Genova, n be play la jee to, Italy kono jaŋ. Yoo, Italy Genova koolu, atolu minnu bee bi jee, ali be wo saatewo jonjoŋo la, inshallah, n bi naa la jee le. Yoo, niŋ n taata October, 15 October, n be play la Verona. Inshallah, n be play la Verona. Aniŋ fanaŋ 22nd October, n be play la Modena. Modena, Modena. Ŋa a meŋ Modena loŋ ko diyaa. Ali se fo ŋa a pronounce kuu le baŋ, Modena. N be play la Modena 22nd October, aniŋ 15 n be play la Verona, wo le mu October ti, 22nd October, n be play la Verona. And then 24th September, n be play la Genova. On the 17 n be play la Rome, and then Saturday miŋ ka naa n be play la Brescia. But ali si a loŋ wo ɲaameŋ noo, ɲiŋ saatewolu n buka i too muta noo noo. Ahaa, n na moo kendoolu niŋ i ka beŋ dulaa jamaa le to nak. Doolu ka bo fo saatee to saatee. Ŋa a loŋ jamaa baa bi jee minnu ye a loŋ ko daal niŋ i janjunta saayiŋ tenteŋ musutiyoo le mu, i be a fo Samba Dee ŋa a baayi le. Nte faŋo tinere programme le noo, because i ye n faa le bii. I'm sorry, my brother, serious. Ali serious. I la musoo, billahi wala niŋ i ye a muta kuu, a be ɲiiɲaa la le. Bari i la musoo la ɲiiɲaa talaata ite le mu. I la musoo la ɲiiɲaa talaata ite le mu. A baloo deformeta ite le mu. I ye a la kuwo jindi la ite le mu. Haa, i ko i ye a kanu le, i ye a fo wo bee kenseŋ, i taata futuu. I ye a fo a bee kenseŋ, i ye a blackmail naŋ. I ye a jikindi position o position, i maŋ food feed. Ala baraka baake, love you all. Ali baadiŋ Malika Diyam Samba Dee. Yeah. Jaajaɲolu, wolu le be USA, wolu le be n invite kaŋ. Janniŋ corona bi naa, n ɲanta naa la nuŋ US le. Bari kuwolu maŋ possible. So this time around, inshallah, n bi naa la very soon. Wo fanaŋ invitation o be topatoo kaŋ. Ala baraka baake. Love you all. Thank you very much. Ali baadiŋ Malika Diyam Samba Dee, aka Gambian Book.